Tur hende gusta kos èkstra serka Chippy by Flow. Keda konektá ku èkstra data pa bo appnan faborito. Esei ta èkstra banda di e tekstonan ilimitá di WhatsApp i shete gigabyte di data riba nos ret di LTE. Aktivá bo bundle combo prepago di shete dia awe mes. Anto disfrutá di tur e konan èkstra! SMS combo shete D na 34 34 i haña bo dos gigabyte di èkstra data pa Facebook i WhatsApp pa solamente 25 florin. Término i kondishonnan ta aplikabel. Un saku di regalo pa e bon muchanan i pa e mayornan di edat. Pero en realidat ta Santa Claus tambe ta bai wak su briechi. Pa kumpra briechi kaba. Pasobra tende ku ta mei miyon florin anto Santa Claus mester di un kabai nobo. Ba tende? Hotel bo sapatu i bo briechi pa e sorteo di mei miyon florin. E aña aki por tin regalo fo'i trempan pa bo tambe. Sorteo ta tuma luga nuebe di november 2023. Mi ta den. Ami ta den. E e, ya kaba mi paketenan a yega? Nan ta rápido! Bo sa di di ken mi ta papiando ainda? Simpel, ta E-Zone! Manera semper mi a yega e bisa bo tòg? E-Zone ta i lo keda e provider ku bo mester. Bestel tur kos ku bo ke, anto E-Zone ta regl'é pa bo sea via di barku òf avion. I tambe no lubida riba nan Easy Shopper. Pidi tur lokual ku bo mester i nan mes ta bestel e pa bo. E-Zone, ku su lokalidat awor aki nobo nobo aya na Zeelandia, kaya Jaffa Posner Shenjisun, nèt banda di Bull Chance. Ku su numero telefòn 736, 51, 86. Habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa sinku or di atardi nòn-stòp. E-Zone, rápido i konfiabel. Un saku di regalo pa e bon muchanan i pa e mayornan di edat. Pero en realidat ta Santa Claus tambe ta bai wak su briechi. Pa kumpra briechi kaba. Pasobra tende ku ta mei miyon florin anto Santa Claus mester di un kabai nobo. Ba tende? Hotel bo sapatu i bo briechi pa e sorteo di mei miyon florin. E aña aki por tin regalo fo'i trempan pa bo tambe. Sorteo ta tuma luga nuebe di november 2023. Mi ta den. Ami ta den. E e, ya kaba mi paketenan a yega? Nan ta rápido! Bo sa di di ken mi ta papiando ainda? Simpel, ta E-Zone! Manera semper mi a yega e bisa bo tòg? E-Zone ta i lo keda e provider ku bo mester. Bestel tur kos ku bo ke, anto E-Zone ta regl'é pa bo sea via di barku òf avion. I tambe no lubida riba nan Easy Shopper. Pidi tur lokual ku bo mester i nan mes ta bostel e pa bo. E-Zone, ku su lokalidat awor aki nobo nobo aya na Zeelandia, kaya Jaffa Posner Shenjisun, nèt banda di Bull Chance. Ku su numero telefòn 736, 51, 86. Habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa sinku or di atardi nòn-stòp. E-Zone, rápido i konfiabel. Amiga, bo t'ei? Oh, bo fofo, mi ta asina kontentu. Ey, mi a bundle mi servisionan di Flow na kas ku e hybrid mobile plans, kuminsando for di 67,50 so pa luna. I esei ta bin ku un tremendo 20 gigabyte di data i un Samsung gratis tambe. Sí, i mi ta felis. Keda mi ta keda video call tur hende, yu, mi mama, mi ruman chikit. Mi frei, tanchi, papa, tisa. Esei ta zona manera un felisidat pa no kaba! Abo tambe ta kambia pa Flow? Registrá online via discoverflow.co òf bishitá bo tienda di Flow na Saliña awe mes. Término i kondishonnan ta apliká. Sindikato ABVO ta deseá henter su membresia i pueblo di Kòrsou dushi dianan di fiesta, ku pas, amor i goso reina den kada kas durante di e temporada aki. Huntu nos lo sigui traha na bienestar di e klase trahadó komo pilá importante den nos komunidat. Felis Pasku i un próspero aña 2024 ta deseo di Sindikato ABVO. E e, ya kaba mi paketenan a yega? Nan ta rápido! Bo sa di di ken mi ta papiando ainda? Simpel, ta E-Zone! Manera semper mi a yega e bisa bo tòg? E-Zone ta i lo keda e provider ku bo mester. Bestel tur kos ku bo ke, anto E-Zone ta regl'é pa bo sea via di barku òf avion. I tambe no lubida riba nan Easy Shopper. Pidi tur lokual ku bo mester i nan mes ta bostèl'e pa bo. E-Zone, ku su lokalidat awor aki nobo nobo aya na Zeelandia, kaya Jacob Posner 101, nèt banda di Bull Chance. Ku su numero telefòn 736, 51 86. Habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa sinku or di atardi nòn-stòp. E-Zone, rápido i konfiabel. Tur hende gusta kos extra serka Chippy by Flow. Keda konektá ku extra data pa bo appnan favorito. Esei ta extra banda di e tekstonan ilimitá di WhatsApp i shete gigabyte di data riba nos ret di LTE. Aktivá bo bundle combo prepago di shete dia awe mes. Anto disfrutá di tur e konan extra! SMS combo shete D na 34 34 i haña bo dos gigabyte di extra data pa Facebook i WhatsApp pa Solamente 25 florin. Término i kondishonnan ta aplikabel. Amiga, bo t'ei? Oh, bo fofo! Mi ta asina kontentu! Ey, mi a bundle mi servisionan di Flow na kas ku e Hybrid Mobile Plans, kuminsando for di 67,50. So pa luna. I esei ta bin ku un tremendo 20 gigabyte di data i un Samsung gratis tambe! Sí, i mi ta felis! Keda mi ta keda video call tur hende yu, mi mama, mi ruman chikit, mi freitan, chi papa tisa. Esei ta zona manera un felisidat pa no kaba! Abo tambe ta kambia pa Flow? Registrá online via discoverflow.co òf bishitá bo tienda di Flow na Saliña awe mes. Término i kondishonnan ta apliká. Sindikato APFO ta deseá henter su membresia i pueblo di Kòrsou dushi dianan di fiesta, ku pas, amor i goso reina den kada kas durante di e temporada aki. Huntu nos lo sigui traha na bienestar di e klase trahadó komo pilá importante den nos komunidat. Felis Pasku i un próspero aña 2024 ta deseo di Sindikato APFO. I nos tei, nos tei, nos tei. Tribuna Popular. Awe un hinta carga cu awacero atrobe esta doshi. Bo ta gani? Si. Bo ta gana di keda drumi cosa. Keda drumi den kama sin lanta. Shulan, nos ta warda ku felicitacion, ku orbitoria, ku e otro kosnan dies or, pasobra nos invitado tin ku bai dies or, dies or i tur hendenan ku a hasi aña keda na prim dies or. Nos tin un call-in tambe ku hendenan di Aqualectra pa wak otro siman atardi unda nan lo bai ta. Nos ta bai papia ku tur hende orina nan. Mi kier a kuminsá ku na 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 mi bai na manera kustumber. Alison ya te kaba ku su sombré ku su pechi. Bon dia, bon dia, bon dia, bon dia. Un bon dia tambe na nos guest ku mi nos anunsiá. Yama dunele pabien kaba. Kustumber. Solamente e e e kumpli año ta otro diferente. Fo'i tur e otro añanan. Un bon dia, un bon dia tur nos oyentenan. Kontentu, awe ta 28 di òktober. Trotting Bom yegando. Felis dia di fiesta. Angelo tambe ta bezig en ta yuda ku ehersisio. Tur tur kos ta pasando den studio awe momento aki. Sí, Etienne, nos ta ei. Rochelle. Etienne, Etienne, mi ta kere, mi ta laga e parti aki, pero esaki si mi kier a anuncia prome toch. Mi kier manda pa palabranan di forsa y condolencia na famianan di famia Eis cu e perdida sensibel di un ex minister cu mi tin placer di conoce tempo e tabata den gobierno pa Pueblo Soberano cu ta Sifrid Victorina. Awe ta hib'é na su último lugar di sosiego. Mi kere deseá tantu famia Eis, Lupe i Etienne, tambe nos amigu Boy, Boy, Boy Magdalena, tambe ta primu yegá, ruman di señor Victorina. Mi ta tin e plaser di konosé tempu ku e ta minister, mi tabata sekretario di Samenwerkende Partijen. Mi tin ku yam'é regularmente pa pone altura i tambe si te si e ke pone un punto di agenda nos ta tin un relashon basta respetuoso. ku otro. Mi ta kere ku bon Dios a tum'é den su reino i ku señor Victorina por fin por sosegá na pas. Rochelle Rosea. Oye, di mi parte tambe un feliz, feliz djasabra meinta. Um, bo, bo ta teniendo e, e guest que tu bai incognito, no? E, e jarige... Jarige. E, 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 ja, tiene e, rei, ya caba. E, e jarige... Un koi costumbre, un bia pa luna te nos. Eso sea. Bon, a mi meinta, um, oyente, agradeciendo bo mas ku claro ku bo ta sintonizando. Mi tambe ke join uh, mas ku claro Etienne ku Alison. Den desea nos guest, no djis ki bo ta tende ta ken. Masha, masha, masha pabien. Hopi hopi aña mas di bida, forsa, salú. Sigur pa sigui, boso ta hopi trabou tin. No djis ki ora bo tende ta ken, bo ta sa ta ta koe trabounan ta move. Permití mi, permití mi, paso awe mi subrino favorito. Dios so nos ta bin tur enan kasi ai. Nos ta bin bek? Si nos ta bin bek. Ok, kla. Nos ta nos ta nos ta dal. Nos a bisa ku nos invitado Ronnie Cornel sa kai afó. Ok. Pasobra nos tin espasio. Ok. E gasta kinan ta un hende ku ey basta mester tende ku e abuso ku a pasa ku mi ku e gas di nos. Kiko a pasa? Esnan ku sa m'a kibra pia, anto entretanto mi pia drecha, anto bo ta haña tur tipo di komentario. Di ki bo bai hasi? Si, anto e dosnan di mas abusador ku m'a haña ta di e gas Ku Nonoy van Gurp. Nonoy di komi, Etienne, kon ta ku bo man? Oh, dan di kune Nonoy, no ta su man aki, ta su pia. Pia di dje flaku ei. Pia di dje flaku ei ke pasa e man. E otro di nos guest, e di ku mi, ah, abo mes, sa di ku entretanto nan ya sa awor. E ta minister entretanto di di Asuntonan general. Asuntonan general. In the house. E di como si que awor ta como no di con e gastonan di MC ta alto si ne. Ma show bi keps na me usa pa. Pe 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 pali lo sa fene. Sí, pe pia grande. Estamos sabe sa 50. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Pabien na Pek Pisas ku ta huntu ku nos awe den studio un dia spesial. Señor Pisas. Gilmar. Gilmar. Pek Pisas, pabien. Danki, danki. Un placer. Feliz meinta na bosan. Mi a aprecia e dedicacion di e cumpleaños di mi awe cu bosan a dedica na mi. So na malo mi haci aña mes, mi sa traha masha tempo, pero pa duna palabra mi ta aki, cu mi feliz meinta tambe na bosan oyentenan. Nos tin un relacion special, anto nos tin cu bisa cu ken sea cu cada un di nos su escoho politico ta, nos tin un relacion special cu nos Prome Minister, nos tin un relacion special cu nos pronto Procurador General, nos tin un sorto di samenwerking, nos yam'e den e formenanan, anto Duele a ken duele nos ta sigui ku nele, anto nos t'ei awe ta dia di su aña, el a kumpli, el a primintí ke t'ei, el a kumpli i nos ta biba ku nele. Mi promé pregunta na bo señor Pisas, tin gobièrnu otro siman? Ainda. Tin gobièrnu otro siman? Sí. Wel, ki ta e motibu eigenlijk ku no. Bo ta na altura di tantu ribirishi ku rabarasha ku San San Debe ku San kiko mas Alison? San Antonio ku koko ta bai bin pa riba pa bo. San Debe kontra San Antonio. Ah. San Debe. Wak, eigenlijk tur problema ku tin tin wòrdu di handle no, eigenlijk. Ya, nos nos a hereda hopi kos. Tur biaha bisa bo no wak patras pero bo ta yan bo ta wak patras pasobra ta ke ta bai ku nan ta keda presenta anto esaki ta un di nan e desishon tuma e tempo ya mi mes ta kòrda ku mi mes tabata kontra mi a bai firma e dia ei anto ya awor ku bo tin e debe presenta ku eigenlijk bo a konte logikamente bo tin e parti ku bieu ei ku a monta so nos a haña sorpresa grandi ora ku señor Kit den kasa di minister. PPD a bini ku e konteo, anto e 68 mion a shòk tur hende. A shòk tur hende sigur den Konseho di Minister. Anto awor ki ta e atvisnan nos a wara di Departamento di Finanzas pa wak ki direkshon ta sigui. Pero mi sa si ku tin e diskushon entre e dos ministersnan. Esun ta bisa ku ya el a presupuestá su parti, anto den e kaso aki e otro minister ta bisa ku no, nos tin ku atendé ku esun bieu promé. Kemey nan siente bira e diskushon den esei maki, pasobra esei nan mester ta motibu ku gobièrnu tin kai. No, no, mi tampoko no ta kere esei no. Pero mi ta kere e e argumento ku minister di BPD ta usando tòg wèl bisando ku wak na momento ku bo a tene ki debe eigenlijk hasta loke bo presupuestá kisas no no sa kaba ku lo no ta kuadra e ora ei. So si bo tin na momento ku bo a trèk e kosnan règt ku hendenan ta pará kaminda nan mester pará kisas e loke bo presupuestá ei en ta kuadra mas. Bon, normalmente bo ta sali for di bista ku Finanzas ta hasi su konteonan pa por pone esei, anto eigenlijk lokual ku mi ta kòrda e diskushon entre nan dos ta ta diskushon sano, eigenlijk esaki mi tin pa bo, anto den e kuadro ei bo negoshá. Anto awor aki a bini e pida nobo aki ku normalmente semper bo tin e presupuesto supletorio ku bo por hasi, bo a mester pagonan anto hasi adaptashon. Nos ta wak e siman aki e ta e ta un tarea tòf atrobe si pasobra si bo tin ku saka 68 mion n'e momento aki ya nos tin nos tin likides si esei nos tin ku bisa bèrdat bo saka 68 mion den un tiu pa ku esaki mi ta kere e ta swak bo un tiki mas pasobra kòrda bon no ke pasa Kòrsou semper nunka nos no a Warda pa si tin algu. Semper ku a pasa algu, e kaha ta blo bashí, nos tin kore bai fia. Awor ku nos no tin e problema ei, nos mester ta sinsero, pero e 68 mion tin bai evalu'é. Kon bo ta hasié, si bo ta hasié mitá òf ki bo ta hasi. Despues si ta diskushon ku nos ta bai hiba, wardando e advis bini di parti finansas. Pero, pero, ami no ta komprendé. Si, si, señor Pisas, si tin orden den gobierno, si tin e diskushonnan den Raad van Minister, si komo ta enanan den tuma lugá i no na radio. Awor mi ta tende dos minister, uno ku a sorprendé mi, so mi tin ku bisa ku señor Kate Martina, nunka mi no a skucha riba e nivel ei en forma ku el a presentá su mes, ta nifiká ku el a rabia. Anto mi por comprende pa ta tambe so si minister di finansa bis'é no e sèn tin pa paga ta bo mester disidí. Anto mi tende minister presidente bisa awor aki ku no tòg e diskushon ta ku bo tin ku saka 68 miyon den un tiru tòg mi ta bisa e kosnan por bai otro. Anto ta bisa korektamente Etienne ta mi kolega tin derecho di puntra tin gobièrnu ainda otro siman? Ai no pero Bo, bo, entre tanto nos tur conoce con señor Silvania tanto, den e caso aki bo ta haña cu señor Martina tambe reacciona, no? Pero tur cos, tur problema, el a bay afo, o el a bay afo ta paden nos introduci toch. E decision afo no ta yuda nos cu net net nada. Anto p'esey nos tin djarazon aki, nos ta warda e, e, E parti finans manera mi a bisa ey kiko ta bay bisa nos. So esey ta e SG esey nan cu su team ta atende esey kico ta bisa nos anto a base di advies ey nos ta bay canalisa wak Pero pero e senti pasobra e minister di di BBD corecto. E senti. Corecto. No pero cual bueno e senti den sentido cu nos tin suficiente likides. No, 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 el a menciona, el a menciona di añanan, di, di tres aña, correcto, unda, unda lo por haña esei, el a menciona esei tambe den entrevista que el a duna. Mi no sa kico nan haciendo, por ta finanzas a papia cu ne caba, mi no sa e detaye ei ainda. No, net, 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 netamente esei tambe el a tilda un tiki di dje aki, cu e ta manda carta y hay reaccion que men, No, e carta ta, nos a manda, ta nos a manda carta, dja nos a manda carta, pero mi sa cua carta bo ta refieri. No, cu e a manda, que men cu el a manda carta pa. Ah, prome que esei. Ah, no, no, no. E pida nan, e pida nan ta hopi ta tende nan, pasobra asina nan no a bin lanti ora ku nos ta papiando, pero manera mi ta bisa no, ta na mesa ta solushoná tur kos. Sí. Anto dje nan nos ta wak ku nos ta hende, pero atrobe no, bo ta, bo ta, nos e preshon ta subi innesesariamente pa desishonnan di pasado ku ta afektando bo en grandi, ke mi a riba tur tereno. Anto mi ta maginá mi e preshon ku tur tur hende tin, pasobra 68 mion, si e tei manera nan ta bisa ei, nos tin ku deal kuné, pa wak konta si e por saka 68 mion den un tiro, e ta hopi bisa. No, no ta así, pero pero aparte hasta primintí un fecha ku diciembre e trahadónan di gobierno ta kobra nan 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 indexering, ke eseinan, loon trading. Sí, sí, Dus, 3% del LMC, toch? Sí, el LMC, correcto, sí. A papia, a papia hasta ku basta nan ta entrega pa di di 5 di november. No, december. December, anto ku nan lo hañ'é pa fin di Bueno, december. nos ta nos ta hende interno, no? Nos ta hende interno, nos ta sali for Pero e di posicion di SMT. pensionado, so mi ta mira pensionado rimi riba telefon aki tambe ta bisa bo wak, eh, antenaar de benya nan nan indexering. Awor, nan tin un regla na APC tambe, si APC su dekkingsgraad no ta riba 105%, nan no por haña. Awor, un tin niun kombersashon, gobièrnu ta wòrdu deliberando pa nan, pasobra ta fi 2012 nan haña e último indeksashon. Si, laatste bia ku e penshonadonan a bini, esei ta un di e tópikonan. Esei ta un di e tópikonan ku tin ku bai hasi evaluashon, wak kon ta trese kambio den e lei. Esei ta matando nan morto morto. No sa di dje, no sa di dje, pero mi no a follow back Con ta cune, pero e tin e tin e debido atencion si, esey si mi por garantisa. 100%. Papiando di pensionadonan, nos ta bula un rato mesora pasobra ta ta grupo di pensionado. E pensionadonan di isla, ki dia nan ta cobra? Bon, Alisson, bo sa ta un bon pregunta, no? Medio stilte. Tur hende, tur tur hende kier a mata Newton. Pa motibu ku te no ta paga hendenan. Alisson, e kos ta kompletamente robes. Awor ki nos a haña, segun e minister tabata Bushon, ku tabata di refineria Isla. Si no ta e meneer ei, nos lo klara nunka. E meneer ei ta hasiendo e konteonan pa e penshonadonan. E penshonadonan hopi a bia pasobra el a traha un timeline den e presentashon ku el a duna nos. Anto pa mart, entre mart pa yüni, e lo ta kla Ku e konteo ei, ku e huerfanonan no ta mete, pa dje nan e entregá esaki pa nos. Pero entretantu, nan tin ku bai hasi diferente ehersisio, manera por ehèmpel, e penshonadonan tin ku bai sede e debenan. Loke nan loke nan hasi kaba? No, nan no hasi nada. Nun konteo wòrdu hasi. No ta tin sifras. Ta awor e meneer Bujon aki ku otro meneer Maboy, ki opson nan tabata yam'é? Nan dos. Maboy Zuiders. No, Maboy. Nan dos ta bai hasi ehersisio na awor. Enton, nos tabata wòrdu zundrá ke ta bai kaminda, ora señor Newton ta bisa shonnan, nos a pone sèn pa paga boso, pero nos no tin datos, nan kere mat'é. Danki Dios e meneer nan tin e datosnan awor aki, anto nan ta bai hasi konteo. Ke men pa entre mart pa yüni, e nan nos ta bin keda kla ku e pago na e e pensionado. Pero, pero ta un, e, e kos ta basá riba un palabrashon ku tabata tin ku e werkgever promé, ku ta PDVSA. Sí. Den e kaso ei, mesun kos a palabrá tambe ku esnan ku sí RDK a paga. No, pues no ta, no ta mes kos. No ta mes kos. Esnan di RDK a, kòrda bon, Bo tin ku buska un motibu pa. E motibu pa ku nos a buska e tempu ya. Pa esnan di RDK, pa esnan di trahadónan di isla. Ta pasobra pa garantisa ku bo ta keda ku trahadó. Ku keriendo ku nos lo a keda kla ku refineria. Esunnan aki, Venezuela tin ku aseptá ku te debenan. Venezuela hasi esei kaba via di un karta. Na momento ku e aseptá esei, nos ta den un settlement ku Venezuela. Anto e settlement ku ta inkluí den dje. Un ta mesun kos, esnan di di PFC ku otro sindikatonan ei tambe a seder pa motibu ku e Pero no hende no ta tin datos di e penshonadonan. Nue no ta tin nan. Awor señor Bujon a presenta, e tin datos di nan, anto awor e ta pensa e conteo. Anto e ora debí cu Venezuela ta bisa e debe ta di mi, pague pa mi, nos a wak con nos ta deal cu otro verder, nos ta dispuesto na si. Esey ta. Esey ta awor. Antes esei ta tuma lugar mas pa I den caso aki e pensionado sinti cu sindicato lo laga na calle tambe, pasobra supuestamente sindicato lo mester tin e conversacionnan cu nan tambe. Correcto. Oh ya, ya, cerca nos wanneer semper mi ta bisa no, mi ta mester sindicato mi haci evaluacion cu bo. Ke men, dado momento e sindicato ta tei si, tanto esun cu a briga prome e cooperativa CEPC, si como Kleimundo ta ta un cu a sinta cu nos nan, PWC plus ke mi a sinta, plus Apri e sinti ku nos anda hopi nos ta yegando na so nan tambe mira lus nan tabata hopi emoshoná ora ku e reunion mester kuminsá ta tin dos tres erbei ku tabata ègt nan tabata ègt hopi emoshoná pero na final el a komprendé ku e falta ta sinta serka nos anto e falta ta serka nan mes den sentido ku internamente no a atendé e kaso manera mester ta anto awoki a buska bo sa mi saka mi pitbull Jenny aki E ta saka nan fetu kaminda, el a saka meneer Bushon, saka e otro. Nan a traha henter un timeline pa asina mustra kiko a pasa, anto kon nan ta bin atendé kuné pa por keda kla Dus pa maart, maart, entre maart pa yüni. Pa yüni nan tin speransa Sí, sí, sí. di por kobra. Pasobra su papiando no, o papia di pensionado, no ta hendenan ku ta kobrando 2000 ku 3000 euro di penshon. No, wak, e lokual ku a pasa ta, nos tin ku paga nan E penshun, e narashon di penshun, e paske narashon di penshun bes, segun mi ta 862 pa luna, kontando e añanan ku a ser bini. Tin un sifras tambe ki ta final, pero si mi ta preferá di no binte nòmber di seo. I bo tin e wérfanonan tambe mas. Si, wérfano tambe ta tin. Biuda, biudo. Otro kos ku ainda no tin un klaridat ta, bo sa a kumpra edifisio di. Antes Campo Alegre. Si. Boso sa mas o menos kaba ki ta mester sucede awor? Bon, toevallig ayer mi a kaba di firma e documentonan. Ku bira Di gobierno. Si, ayer. Bo ta, bo ta comprende tur e critica cu tabata tin den comunidad pa cu hecho cu bo mes persona a bay veiling? Dancho, mi a bay. Dancho, mi mes a bay. Por ehempel, mi ta tin mi, mi ta tin mi medewerker hunto cu mi. E di cu mi, ora cu ta lo cuminsa e sa cuando sa nos ta tin pone disponibel, e loke ta dimi na djesun mion, mas ke men mas pa tres mion. Bo kone? Men mas pa tres mion. Anto atrobe mi ta bole bisa, mi ta acepta tur critica, mi ta bole bisa si, esei a bole bin bek pa nos mes. Ayer mi a mira e datosnan, e no nan ta bay, tanto ta bay belasting, e otronan ta bin krijg forsa di no mes esei, ke men ta casi cero mi a cumpri. Ta esonan e gastonan di Overdracht belasting no tin e, pasobra sa caba ta dos Gasto notarionan cu esey. Gasto notarionan cu esey ta tin cu ta un montante masha limita. That's it. Pero mi ta comprende e criticanan si. Pero den den bida ami no ta sconde pa nada. Tur hende tabata rabia cu si manda otro hende etcetera etcetera. No. Ami a bisa fe comienso. Nos ta papia di Campo Alegre, den e caso aki mester a cambia e pensamento hopi dje, so hopi critica tin awoki, nos a bay haci e investigacionnan necesario, pero na fin fe trempan, m'a campaña cu ni ami ta papia so tramita scone. Dus Campo Alegre, dus Campo Alegre ta bini? Bon, esey ta indicion, bo e criticanan agora, bon, cu a bini bo tin cu tene cuenta cu tur critica, bo ta awoki e decision aki. Apesar awoki cu pa Merca no ta riba un blacklist? Pa Merca no sirbi un blacklist. Kiko pasa ku Merca bo ta keda un blacklist? Kiko ta bai hasi? No, pero pero. Pa pa tier 3 porque men e. Si e tier 3. E tier 3? Si e tier 3, si. Nos, nos, mi por bisa boka grandi, no loke no lubida e tema si, mi por bisa boka grandi, nos a hasi mas ku tur pais den Caribe. Pa loke ta trata pa baha for di lista ei. Na final nos keda tier 3 tòg. Ke men ta un diskushon ya mi a sinta ku Kònsel Amerikano, nos a papia di e topiko ei, pasobra Plus enan di UN a bin, nan ke men ku nos tin dos tratado ku nos no ta parti dje. No punta mi nomber nan awor ku ta kòrda nan. Anto esei tambe ta pa yuda. So Aruba si ta den, aparentemente. Ke men e dos tratadonan ei ku nos no ta parti dje. So ma e dia pa yega nobo nobo mi ta kòrda nan e splika pasobra ora ku bo Firma e tratado nei bo mester mester cumpli anto Corsou no tabata den e posicion ainda pa por cumpli cu eseinan. Ke men e e conversacion cu ta tin awoki nos a hacié awoki nos ta traha website nos ta traha parti prevencion e critica di mas grandi cu Merca ta tin. So mi mes a bota na United Nation nos ta sinta cu e segundo secretario di estado como e tres paisnan se mata Aruba cu nos e señora ta bisa mi cu si bosnan no ta trata e kasonan di mensenhandel aki den korte. Mi di kende konseho ki men? Nos ta esun ku ta hasi mas tantu, anto ta yega, e di ku mi no, nos no ta yega na kondena. Mi di kende wak rato, kondena si, mi por sinta den stoel wes. Ke men e nan a komprende. Awor nos a demostrá ku tin diferente kasonan den korte, tòg nos keda tri tres. Ami sa mas si mi tin hasi. Bo ta komprende ke men, dado momento, kiko ku bo hasi, Bo ta keda, bo ta keda sin un critica mas cu nan a bisa nos eigenlijk nos mester tin un contactpersoon einan. Anto nos a papia di e minister plenipotenciario. Nos como eigenlijk nacional tabata esun cu tinele den e acuerdo cu nos a tene di cu nan. Pero entre tanto nos a tuma nota. Ora minister papia di minister plenipotenciario bo ta referi Washington, Washington, sorry, sorry, Washington. Nos a tuma nota cu eigenlijk ene mester ta wende di DBB. Nos tin un candidato. Pero awor ki ora ku nos a bai konta gastunan, e ta hopi altu. E ta hopi altu, anto esei nos a mira wak konsigna. Por si bo tin un hende na Washington, bo kosnan ta kana hopi mas fásil. Anto ta p'esei Aruba si tin un. Anto esei nos ta bezig kuné awor. Un pòst, un pòst ku semper nos a tin. Nos a tin fe Chacha Henriquez. Nos mester mester hendenan si. Ta p'esei bo ta pèrdè tur lokual bo tin pèrdè. Pero e e afspraak polítiko ta ku Ta MFK tin un nombre un hende of No, no, PP, PP ta tapa. Nos a tuma nota eigenlijk. E NMC ta di DBB. Anto huntu nos a pensa un nomber, nos a papia ku hende tambe, e ta dispuesto, pero e parti finansiero awoki. Nos keda regla. Si, si, Gobierno bai kere bai asunto di edificio. Si. Gobierno mester bai kere rende of No, wak, atrobe no, nos no sa kiko ta yega na final. Nos a sinta ku esun ku ta bai trèk e e proyekto ku e su mes, pa di kual e ta bai buska diferente hende di e ministerionan. Anto einana nan ta bai hasi investigashon, e ta kaba den tres luna. Bo puntra ami awor aki, mi opinion personal, bo tin tene kuenta ku kritikanan semper. Keme bo puntra ami, mi ta bisa. Probablemente nos lo yega por ta na benta di edifisio bek. Probablemente. Pero pero pa bira pa bira un bordel si. Bon, hende ku kumpr'é si bo no bo bis'é. No, mi si ke hasi un bordel boso ta dispuesto pa koperá? Si, si, si. Ora ku si e ke bai den direccion por e e kritika prinsipal ta nos, por ehèmpel, no por bai hür Segun e kritikanan, pa hasi un bodega. No, mi ta kere, mi ta kere ku esei ta bira un kos imposibel, pasobra bo ta mi ku Etienne mes ta bai den nan grato, nos no mori paga òf nan ke saka nos afó, nos ta bèl bo. Sí, bo ta komo ne? No bai. Dus por fabor, lubida e kos. No, pero bo ta bo ta tambe tur e tur e cherchamentu ku ta tin ke ambtenaarnan Sí, ku nan lo mira ei. Sí, hopi kos no. Por ya manera semper Alison ke konosé mi hopi bon. E tia tambe ama mata tur e slice. Pero Porque e oye Alison pa loke ke ta trata ori ambtenaarnan ta renta por nan nan ta No, nan ta bira kerstpakket. nan ta bira ambtenaar. Ambtenaar. Me traha nan ta bira ambtenaar. Ese No, mi ta referi na ambtenaarnan tambe ori nan No, kerstpakket. no, no papia di kerstpakket, paso si ta Nan otro tambe, shore nan paso tambe, kurva. nan tambe ke doce forin pa kabes. No, no suaña. Ay No. pasá tampoco e 150. No, Um, ok. Nos ta ban um, minister, paso loke ta trata, por loke ta trata en todo caso e um, e edificio na Mori Bisa, um, na mi na mi pone asina ki ami tabata um, di acuerdo ke compra dor di gobierno, pero mas mi tabata mira tambe parti di no, bo ta haña toch un tereno bek, um, si, so bo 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 ta mira awor ok, bo tin e e e persona ku tabata doño di e edificio, pero tambe mi ke meno kantidat toch basta grandi di di tereno ku Hopi tabata grandi, hopi compra, grandi, korekto. ta, ke men. Ma awor aki e intencion mi ta imagina tambe lo ta e ori pa Saca e parti ki afó, anto kisas Sí, nos tin mas caminda pa desaroyá, no? Ke men nos a haña basta feedback, nan a bisa nos por deal ku Curaçao Airport Holding, incluí nan en dje. Nan basta, basta feedback bo ta haña, anto es tur eseinan ta bay wòrdu investigá awor aki. Minister Anto. Presidente, ku tur respet, a pone preshon riba Domeinbeheer, e pobernan den purá a kras un kos riba papel. Paso e asuntu ei, mi ke men bo kue un área asina ei pa bo parker outo di hür riba dje. No, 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 bo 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 hasi nan nan kòl bo hasi nan trabou si no. Nan mester pone nan preshon tambe. Anto nan a trese nan puntonan di bista kiko nan ta mira al mal ku e destinashon pa bira. Nan Anto esei. Hasta pa pone un parker. Esei nos ta bezig kuné. Kiko nan a pone no algu asina. But al final a ke investigashon kaba. Entre tanto nos tin Duna espacio, Sí, duna espacio. Duna espacio. Pero bon, manera nos a visita, pero bon, hopi critica bin di parti di iglesianan. Anto, pa mi ta un sector hopi, hopi importante cu bo mester tene cuenta cu nan den e decision making aki. Aba vakantie en su les. Pa loke ta iglesia, pa no, pa no tochi. No, no, no sa tochi iglesia at all. Ok. O ya ta tin un discusion tambe si, Correcto. sa cu Ne, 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 mi, cu mi primo stima ahí a scribi poco cos. Pero ya, entre tanto si tambe ta clarifica. Never, ne, never dull moment ku bo primo. Yeah. Ay, mucho malo, mucho tambe. Si bo tambe tin mucho malo, mucho. Bon, ya, no sé, mi tin mucho malo, mucho den casa. Mi ta bezig ta, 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 trecheno. Mi ta kaba un, dos, tres, sí. Dos años di bezig. Ah, dos años di bezig, mi ta kaba, mi ta, mi ta bela pa seis, sí, no. Sa kita rebel. Ok. Sí, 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 mi ta bela Awo, awo, nos a kaba ku Campo Alegre, dus eh, e nan ta preocupa, wando tiki mas. Edishon ta. Ke men nan sinta duro se ta bin. No, pa kon bai bin Kòrsou ta dividí si, mi mi mira ora mi konta kuantu hende ta kritikando e e desishon hende kuantu ta elogiando bo ta bisa eso si. Ora hende bisa no bo ta bai hopi voto habi kampo. Pero pero bo tabata un primitimentu politiko. Si. Ku bo ta tin si ku bo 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 ta wak yo primitimentu politiko. Habi kampo Habri conexion back cu Venezuela. Sí, dat, Y habri refineria. Sí. Sí, eso por falta hoor. Sí, sí, por falta. Papiando di refineria, e um, loke ku nos um, discusion tambe ku bai bin uh, siman pasá uh, tocante di e pago, ku no por tuma lugá, ku si por tuma lugá. Konta Wak, nos. um, refineria no tin niun problema ku pa recibi niun pago di niun kabina. Bo sa, um, na momento ku m'a mira e, e pida Pida skibié ei, anto mi ta kòrda ta if if a pone, anto mi di ku den wak e fecha, anto e fecha ta para pia for di yanüari binti binti tres, anto kiko a sali ku ta awor aki bo ta presentá esaki, anto e diskushon a bai bin, ami a yama señor Newton mesora, mi di kuné tene ki ta kosa pa di ku mi minister nos ta te ku ayer nos a kaba di risibí un sierto pago di sierto kaminda a mas di pagonan nos tin niun niun klase di problema pa risibí pago. Entretantu, mi sa ku tin un konsorsio lo a kumpra e produkto, pero awe, yegando kinan, mi no a kòrda pa puntra ku esei a pasa si òf no. Pero mi ta kere nos a sali for dje, enton si eventual. E pagonan no yega ta prome di november of dos, dos di november. Un november. Un november. Tin e parti di dishi ke men. Wa, nos nos ke sera e kapitulo ei tambe si. Nos mester ser sinsero ku nos tin ku sera e kapitulo ei pa nos por sigui ku e parti positivo. Pero minister, no a bin un investigashon di e origen di e produkto? Nos ta un kompania di estado nos ta, un kompania RDK ta un NV bèrdat kaminda gobièrnu ta e úniko akshonista. Ki mishi gobièrnu su un entidat di gobièrnu por ta deal den den kos hòrtá? No, pero kòrda bon, no, wak, esaki ta wòrdu interpretá robes. RDK no tin niks te maken ku e produkto ei. RDK a huur e tankinan ku CPR, anto CPR a bèsha su negoshi. Ta p'esei nos no por ta blacklist tampoko. Mi ta kòrda dia ku e produkto ei a yega, dos siman despues nos a haña nos OFAC license nobo. Ke men ku tur e bochinchi ku tin mandando tur kos na Merka ku tur esakinan, tòg nos a haña nos OFAC license. Ke men RDK no ta responsabel pa e produkto ei. Ki ora el a bira su responsabilidat? Na momento ku e pagonan no a tuma lugá. Ta esei a trese e e dimenshon nobo ku entre tantu tin e beslag, si bo no paga, etcetera, etcetera, etcetera. Ta esei ta. RDK na momento ku e kos a kuminsá e ta responsabel. E no tabatin obligashon di chèk promé ku e produkto ei ta ta su origen ta di un Legítimo. Ilegal. Wak, e e diskushon ei nos i be basta Ami ami lo por hür amplio den Maar parlamento. ta bisa e ta hasi un hele eigenlijk. Klaro. Wak, nos i be e diskushon ei amplio den parlamento mi ta kòrda kaminda mi ta tei presente den reunion mi ta kòrda Newton a bisa ku a hasi Cierto investigacionnan, anto no ta tin problema cu e producto. Mi no ta acorda kico nan a dun'é na papeleo, Nan a si dun'é, achteraf nan a dun'é un rapport caminda cu CPR a laga un un compania na Miami, na na si Miami, na Florida, traha un rapport pa nan. Si. Ni Anto te esey, mesun gai cu cu a bisa den den di parlamento cu CPR, pero esei pero esei a cosa que esei a ta pasa ta bueno e mesun gai, e mesun gai, ta mesun hendenan ku a entregá 35 dokumento na CP, na, na RDK, 34 ta falsifiká. Sí. Dus ta mes oportunidat tin ku e rapòrt ku nan a hustifiká ku e orígen di e produkto, e fuel oil ei, ta uno legal. Konsekuentemente, tur hendenan ku ta envolví den e su transakshon di fuel oil ei ta será nan será entretanto na Venezuela. No sa si mantene, no sa ku ta berdad. Abo por konfirma esei? Claro. Ami sa, mi mi voki pide so pide. Será, bo ta mira e noticia. E pide pa mi, mi ta ni woi kuné eigenlijk. Si bo mira, si bo mira awe den Vigilante, RDK i cru a yuda kompania ladron hinka fuel oil den Bullenbaai. Atrobe legalmente nu hende no por hasi RDK net net nada pasobra RDK a huur e, no ta e ta responsabel pa esei. Awor si internacionalmente E por wòrdu mirá komo tal, mi por prueba ku nos a haña nos OFAC license despues di tur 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 e Pero e momen- e akusashonnan pero e ku ta momento tin. e informashonnan ei no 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 tabata konosí na pa pa No, no, gobièrnu. tòg no, tòg no. Pero entretanto nos a bini su OFAC license nobo ku Bo ta hasi ku tin petishon. Sí, klaro, ku nos ta interkambiando bai bin bèk ku tin ku pronto tambe ta keda kla. Ke men ami no ta mira esaki komo un problema. Ta p'esei un kos ei mi por bisa, Nos tin ku sali for di e produkto ei, anto e ora pa nos sera e kapítulo pa nos kuminsá wak dilanti. E ta un kapítulo ku nos a pasa duru den dje, pero na final nos a vense. Anto, anto un kos mas importante, no? Si bo paga tinu bon ku e deal aki, ku nan ta por bisa kiko nan ke, RDK a gana mas tantu sèn ku nunka den hasimentu di negoshi. Dikon? Pasobra a tuma pagonan promé, anto awor ki nos tin un produkto nos tin haña 9.2 mion dòler pa dje. Ta mihó negoshi ku nunka. Sin, esei mi ta mira. Ba, ba Ta bende tin dòler. pagonan, ta tin pagonan ku si RDK risibiendo. Komo la? Kòrda bon, e problema bini despues, kòrda bon, ta a pa ami por papia, pero mi ta kòrda si e problema bini despues, na momento ku a sa lanta hopi diskushon riba e e kompania CPR ku e produkto aki, anto mi ta kòrda den parlamento mi mes a bisa shownan pago na tuma lugá, pero tin mi no ke a menshoná tur kos e momento e pago na tuma lugá, pero tin problema ku compliance di parti di un banko, e di mi awor ki no ta un sa ku ta MCB, di kual e sènan lo tin chèns ku nan lo no yega, pero Si pagonan no tuma lugar, nos e productonan, mi ta, mi ta corda mas a bisa, nos tin parlamentario Gerard aki, manera nos ta di pueblo pa pueblo, nos ta besi cos cu e sèn ey pa pueblo. Ata e sèn ey, ora e drenta aki bo ta keme di besi? Trama veld. Ta snap ta mire. Ta trama velo, esei yega ya, porcentahe nan tur reserva, e dos velnan, entre tanto sa caba, so nan entrega nos e documentonan, aya den nan ta analisa, dice ki mi ta haci apertura di dos vel mas. Wak lo mi. Asina ami ta mira, asina ami ta mira practice. Minister, skolnan ta na kandela si. Duda. Minister. Skolnan ta yega na dje. No, no, no lubida, e kos no ta mas veld, sino onderhoud tambe, i hende. No lubida e parti esei. So bo tin mas veld, mi no sa ku bo ta yuda ningun bario, ningun kousa ku mas veld sin hende. Pero bin bek riba e asuntu di CPR i nada. A tuma desishon tambe ku awor aki ku ta un Qatarí ta bai ta bai a firma un MOU ku un Qatarí ku pronto lo bai operá e fasilidatnan di isla. Ki bo por konta nos di esei? Bon, entretantu esei manera bo ta bisa, el a sea tuma lugá e hendenan a mustra nan disponibilidat. Nan a bin Kòrsou na momentu ku nan a tuma nota di e lokalidatnan aki, nan a mira ku ta e proyekto ta hopi mas grandi ku nan mes a pensa promé instante. Anto yo'i nan a inkluí nan emir, esei ta dia kuater, mi ta seka dje, di Qatar, di kual einan nos a hasi sierto commitmentnan. Dus kuater november lo bo biaha pa Qatar? Si, mi ta bai, mi ta bai Dubai 27, ta sali mi ta yega einan 29, so mi no ta, wak, hopi biaha ainda ta zona. Ami ta un hende ku gusta bula, mi a kansa di bula, pasobra pabia mi den avion mi ta bira mal. Biaha pasá mi a bai lastra mi a bai reunionnan. Pero mi tin ku bai. Mi tin ku bai pasobra si bo keda, nan ta bisa bai ku nan ta gana fleta. Mi por keda sinta aki. Anto yo mi tin ku bai parti di cop 28 ei huntu ku Hulanda, delegashon Hulanda. Anto yo mi ta bai e tresnan, e tres dianan, djenan mi ta bula bai Qatar, Qatar. Mi ta bai sinta ku e E emir ta djena nos ta bai yega na proposishonnan. Keme nan a kuminsá menshoná sifrasnan hopi grandi pa ku informashon. Invershon di e pais, pa awor aki mi ke sera e deal dor di papia ku kabes mes. Dor mi papia ku kabes ei, einan nan mi ta bai anunsiá kiko allemal nan ta dispuesto di invertí den e pais, etcetera, etcetera. E ta rekomendabel, mi sa ken ta bo konseheronan pa loke ta trata e parti di refineria aki, pero e ta rekomendabel pasobra Mi no sa, nos ta tin kompanianan multinacional ku nan mes plaka. Ora a bin diskushon di asuntunan di korupshon, di omkoperij eseinan, nan a para riba pa nan haña un karta. E karta ta bisa ku nan no ta envolví den nada. I momento nan a haña e karta ei, nan a distansiá nan mes mesora. Aki nan bo ta tratando di un refineria atrobe RDK ku bo no sa e resultado di investigashonnan ku tin. Korekto, si, si, si. Kon bo ta kombersando ku ningun kompania serio na mundu? Ora ku bo no sa e resultadonan esei, ke men ku e entidat ta keda paga einan si. Anto na momento ku bo ta papia, bo ta papia, bo tin ku papia habrí tur lokual ku tin ku ta pasando na e lugar si pende sa. Lo bo anunsiá, bo lo bo bisa nan ku nos ta tin un kompania ku yama CPR ku nos ta defendé te na morto, te na último. Nos tin ku papia, no no bala ta ena, ena lesa tur kos. Kòrda bon, awe dia ku bo ta kohe pidi translator, translate bo ta lesa tur kos. No, wak, mi a yega, mi a yega Dubai bia pasá no, nos a bai komo un delegashon, mi ta kòrda, nos a bai Al Rashahema, serka e sheikenan. Alison no a siwega ku mi ora ku mi ta papia, ke men nan no por skapa. Ora ku e meneer a kuminsá papia di Kòrsou, ke men mi ta kòrda ami, señor Senchi ta sintá ku tur e otro kolaboradónan, ora ku e ta papia ku mi di Kòrsou, nos ta keda wòrdu asina, mi ta trae kara wak Senchi, Senchi ta wak e siguiente, asina. Bosan seo ta tantu esun haltu, koe mele? Tal. E ta tantu haltu. Bosan turismo ta tal. Nan belesa delaster un kos di Kòrsou. Anto no kere ku e otronan ki no ta hasié. Por ehempel, e mesun kos ku bo yega tambe, bo ta bo ta mira nan, esun sintá na su banda, ora e bòlta e blachi, bo ta mira bo portret ku tur kos ki bira den dje kaba. Pasobra nan ta prepará. Nan sa di kon nan ke tambe ta skondé tampoco. Pero nan ta bin serio aki, ke men bo ku nan si ta bin serio. Bon, ke men un pais, wak, nos refineria, e inversion den dje ta grandi. Unda nan ta daña, unda nan daña petroleo, anto. Petroleo? Anto kua merkado nan tin komo na bista? Afzet ma? Si nan ta prefera di no bisa nan ainda, nan mes ta anuncia so awor ki tin un MOU grandi, pero nan a demostra tur kos ku nan mester demostra kaba. Proof of funds, pero nada falsifica. E produkto tampoko ke men nan lo anunsiá pronto sierto desishonnan, pero ban bèk na refineria. Wak, entre tanto no, mi ta siña hopi kos awor ku mi ta den. E refineria ei su kosto. pa renobashon lo ta hopi altu. Nos mester ta sinsero. Nan ta dispuesto pa bai? Nan ta dispuesto, nan ta dispuesto te ainda. Nos tin ku hasi e due diligence, ku aki ta sali for dje, pero e ta. E due diligence bo ke bai pa laga investigá hendenan ku ta bai invertí kenan ta. Si, tantu di nos parti por di nan parti tambe e kompleho na su totalidat, e aspekto tékniko, invershonnan, etcetera, etcetera, etcetera. Men, e ta, e ta, e ta, e ta dos plaka. Ke men, Henter e refineria nan ta bai keme of parcialmente? Bon, ese intencion ta pa henter e refineria. Ese ta intencion. Ki ta bai pasa ku Global? Kompania Global? Ki ta bai pasa ku No, Global den tin su contract si tin nos haña un operador ku lo ta dispuesto na tuma henter e refineria, e ta pasa over. Esei nan tin problema ku ne. Pero ta bai compra. Di mes e tin un gasto nan sitio enano. P'esei asina ta. Pero e refineria riba su mes, e tardansa pa a habriele e ta ta afectando nos si. Nos Minister, mester. e e e por e posibilidad laat mi pone asina aki, paso algun aña pasá e tabata tabata papia di construi un refineria nobo mirando sigur e costo cu lo mester tin pa pa Inversion. opera esaki. Ja. Si, mi mirando e e estado di mantencion, pa nos no papia mes di e polucion den bo centro di ciudad dje manera aki E no ta algu ku boso ta konsiderá negoshá na momento ku bo ta. Bo sa, mi a bisa bo sinsero, laatste week mi a hasi bishita na el kompleho, anto segun mi ta koriendo bayendo den ta wak mi ta bisa nos punto di bista tabata fout. Bo puntra ami. Shen aña pasá ku nan. No, si, den sentido ku, no, ke men awor aki E puntonan ku bo ta trese ta keda. Anto, dikon bo ta bin sigui kontribuí na polushon ku bo tin lokalidat, kon bo ta yama nan unda ta bashí greenfield ku bo por konstruí? Ke men, bo sa e sentimentu ku bo ta puntra mi tambe ei. Anto, el a Mi ta kere mi sigur pa papia ainda sigur ku pa nuebe, generashonnan ku ta bini, mi ta kere sigur pa generashonnan ku ta bini, nos ta nos ta lagando un situashon atrobe ku ta bai perdurá Pasobra na momento ku bo duna duna un kompania asina aki e tera den erfpacht tur esaki nan ta un tereno un temporada largu atrobe ku nos sa komo komunidat tambe ku nos no ta bai sali fecha e situashon aki. Sí, pero erfpacht si nos nos no ta bai erfpacht mas, nos ta bai huur so. Ta evitá ku nos ta bin. Pero ban bek ku mi pida, no olbida ku mi ta. E pida di bo ta un punto well taken ku mi ta bai papia tòg ku pasobra nan bo traha un nobo mi ta kere bo ta tene kuenta ku tur e reglanan nobo anto e nanan e lokalidat bo por hasi otro kos kuné un sali bisa pero ta un punto well taken si te lokual tin ta ku nan ta interesá pa einan pero ta bon punto e punto bo tin so mi tambe a mira so mi ta bini den mi ta bisa bo ta traha mañana nan green kiko e dia ya green town bo ta bisa mi no sa kuantu sa ta kosta pa bo por limpia lokai. E lo ta un dineral, pero mi di, e, e, mi kier sa nos entra refineria nobo. Pero, Na mi conseho. Señor Minister, mesun cos bo ta sintié y bo no papia ainda, pero mi a tuma nota si cu tin accion ta tumando lugar caba rondó di e e refineria cu ta trahando, mi no sa kico nan ta construyendo, pero mi ta mira. Plan Salu. No, no, den riba No, tereno, riba tereno riba di- tereno Pa- pa di bou di, refineria, eh, na Nelweg, ma mira nan asfaltá kaminda. Kai ti sali riba Nelweg. Korekto, tin tin un plan nan kaba pa konstruí apartamentonan tambe No, riba e mi tereno. keda- No, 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 esei ta ainda. No tin e, e pida. Nos tin henter e tekening Kiko ta bai wòrdu desaroyá? E ta e ta wòrdu desaroyá den kosnan pa futuro, no? Manera por ehèmpel stashon pa traha bùsnan eléktriko, e parti di nan segun ami kaminda bo ta bisa nan e parti nan ke bai pone panel solar den awor aki. Ke men tin TNO e e hulandesnan ku ta bai invertí ku tin henter un tiki den. Ke men awor aki CPA, LDK huntu A traha henter un teken den kaka dia mi ta bin ku nan so mi ta kere nos mester hasi publiko anto einan hende ta mira e desaroyo ku ta bai tin tur e terenonan pará bashí anto ora ku bo bin ku tur e desaroyonan ei manera un por ehempel si hendenan mes ta invertí nan ta bai invertí pa kambia ku e pasa ku gas anto mi no sa ku e ta ku tur e konai pa bai huntu pasobra por sosodé kalamidat barku a basha zeta anto bo sa e konai mi ta mi a kuminsá sintié bèrdat bèrdat mi a kuminsá sintié anto mi ta bai be tambe den mi parti di mi kombersashon No ta gasta medisèn e kos e parti di mi kombersashon ku e Emir anto mi mi bo tin ku pensa e pidanan anto e pidanan mi no tabata mira e te na momento ku lastu ki mi mes a bai aden so mi a bai dos biaha pero ègt mi no a bai para ketu na Kon e e lokalidat ta yu su mes. Entonces esei no hasi lastima. I bo ta nan ta ko bieu ke esei nan te esei bo ke bisa? Abre? No. Ko hopi na No, e mantenshon ta hopi atraso. Ja. E mantenshon. Obsoleto. Di mester ta será, anto esun di asfalt bo habri liye. E peliger Otro ku nan, algo abre? por sucede. E peliger te tambe eminente ku algo por Como sucede. laga, esei tambe. Tur tur kere ntende ku A a mi sa ku niun no tin gana di biba rondó einan. Porque men ku nos ta biba Palo Blanco mes. ta tin problema ku Ke ku huma ku. referee, ke huma ku eseinan. Anto e aspektonan ei sigur mester kambia promé. Ora si bo bai riba gas ta manera e e proyekto nobo nobo ta ta ku lo a kosta tres biyon. Sí, ta dos plaka. Dos, tres biyon a kosta. Pero pero ser ser ku gobièrnu sinta huntu riba esaki tambe. Komo laga nos ta bisa. Sí, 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 sí. Nan ta bezig riba interesante aki. Nan sinta huntu i ta basta leu den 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 Segun mi segun mi ta un invershon di gasta mei di plaka si bo kuminsá konstruí rondó di refineria si bo no ta bai kita e vijaynan si bo no bai over pa Alison, gas mi ta, promé. mi, mi ta kere ku pa ku futuro um, e, e por laga di ta ku abo por hiba e, e, e proyekto aki na un final, ku, ku abo lo trese e ommekeer den bo tempu ku bo ta verwagt pa ku algu asina aki. Por mi ta kere ta importante pa un kaminda asina nos bisa, Bueno, shonnan, pensa, oh, no, nos tin ban hasi ku aki diferente. Ke men, di un manera of otro, anto kisas e no ta wor aki, pero mi ta kere ta importante si pa manera bo ta bisa, den bo negoshionan bo papia, hey, tin ora no na lugar di nos bai renobá un kas ta kumini nos bash'é abou numa, anto aunke e tereno no tin nada ta pasa kuné, lag'é para un ratu mes pa pa un otro generashon ku si lo por bai hasi algu kuné, na momento ku teknologia avansá ku bo ta bisa tin un manera di limpia tera. Esei mi a permití. Pero mi no ke laga minister bai sin ku nos papia obi di Enia, nos tin un par di minuto mas. Eso sea. Con con leu nos ta? Hable? Con leu nos ta? Bon, um, nos tin un fecha pa 15 november ku e proyekshonnan mester ta riba mesa. Mm -hmm. Ah, pa mi ser bo sincero, so no sin papia con la no ta. Mi no a mira avance ainda entre nos Banco Central, o Banco Central de Aruba tambe ta, ta den, nos Banco Central di Kòrsou, Sint Maarten, um, e technisch team di Hulanda, Nos hendenan, si, esenan ta e team no, si, nos no a mira avance ainda pasobra segun e tèknis team di Hulanda no a bini Kòrsou ainda, anto mi miedu ta pa no tin un delay, sea ku ta opzettelijk òf no, pasobra akshonnan mester wòrdu tumá lugá kaba, anto nos ta pisa ku nan manera ta un di e señoranan ku ta esensial pa nos den e konteonan pa ku hende ku ta un señor Gem. Nan a pidi pa keda toch? No, e no, e no e no wòrdu verlengd. E no wòrdu verlengd. Sí, anto e no a wòrdu verlengd. Anto, yo e. Bo ta sinti ta malu? Alblief? No, promé ke si ya kaba. No, pero nos a pidi pa e verlengd. E no taba pidi pa keda. Alblief? E no taba pidi. El a pidi pa keda, pero e no a wòrdu verlengd. Anto, e ta bay tarda e proseso. Anto, kiko ta pasa? Nos palabrashon ta dje sinku. Nos ta kla, novèmber. Anto ora nos ta kla dje sinku novèmber, e ora ei Hulanda ta hasi su evaluashon pasobra na su konsepto e mester ta involukrá. Ami tin problema ku eseinan, pero e ora ei nos ta paga un luna so 5.1%. Ki interes di Hulanda pa insistí Pa boso tuma e pa boso fiansa? tuma e fiansa? Ah, bo keda na rodia no, ta kema bo ta ke. Di nada otro. Awor, Sint Pa bo Maarten keda a pidi mi, sèn. posishon di Sint Maarten ta ku laga India mes hasi su kos. Ki ki posishon di Kòrsou ta? No, den Den e kaso aki nos no por laga hende hasi su kos, hende no tin e fondonan pa hasi su kos, ta gaat toch? Anto, kòrda bon, ora loke a dal sera e impakto ta bira hopi mas grandi. Kòrda bon, ta tres kos ta tin riba mesa. Dos ta, kòm esun otro i fayecimento. Runoff of Fayecimento, anto ku esun ku nos a skohe pe aki. Laga e bai Afwenkeling. Bo kòrda, ke men, ta tur tres ta malu, toch? Pasobra dos stados a yena ku un debe macha macha grandi mes. Pasobra yena debe ta 1.2 miyon. E konteo preliminar tabata 1.4 milyard. Kaba. Ke men e debe lo a subi. Anto wan papia di red las non. Anto nos a kim ta haña yama, yama ku tempu ta bai. Mi no por komprende te ainda. Ta bisei ya ora e gobièrnu nobo bin nos tin bolbe mesa pasobra Nos a papia di bou aki nos por hasi ku e debe di 911 mion ei. Korekto. Gewoon a kambi'é mare na India. Covid lening. Si. Choka bo no. Bo por hasi nada nada praktikamente mas pasobra e e e lening ku nos a paga tambe ta hopi sèt. Pero na momento ku bo ta sera pasobra manera bo ta bisa bo tin un covid lening e no ta e palabrashon na rondó di dje nan no ta será ku bo ta bisa manera un hende no por keda pone ke tu bai mas kos aserka bo ta imaginá bo m'a fia pa mi kumpra mi kas no mi ta dal banko ta ku mi outo tambe ta baslak despues ta ku mi ke men Ta snega ku ta bai? Ya, ora ku bo sali fe koho, bo ke bo sali fe nan, no, nan ta bole bin bek, no te sea pasa. Hulanda si no subi ku nan. Ora ku nan disidí. Pero, pero na momento ku bo a, mi pregunta esaki, na momento ku bo a, bo a sera akuerdonan ku nan, e akuerdonan ei no ta stipulá ku ta riba esaki e ta? Ke men, ku nos bo ba meskla otro kos. Pero nan hasiel e tòg, anto kua opshon ku nos a bin kuné ku ta aliviá nos, ku ta solushoná tur tabata no. De laatste un. Tur, tur, tur ke men bo por, you, you can name it. Boso ta bisa nan e orita, Como mira la- momento que esaki pasa, nos ta mirando con mala fe. Sí, como la, esei tabata e discusionnan ultimamente. Pasobra, atrobe no, bo ta kue, bo ta mare na Jesu, bo ta bisa mi, e ta, e ta bai ta no bo presupuesto. CFT ta bisa bo. No, e kos ki bo no por hasié. Nan ta kohe pone un banda sigui ku nan tur. Ta da da ging het om. Anto ya na final ami a bisa nan bosan sa kiko bai tuma bosan desishon nu. So dado momento e kos a bira no bosan ta bai kai den default anto default bo tin nami sèn den tiu. Mi ku nan bai hasié. Señor señor Minister Presidente ku tur respet no pero tin un kos si ku ami no a komprende i mi ta kere mi ta kontento di por tin bo huntu ku mi aki nami pa mi hasi bo e pregunta ei op de man af. Bo a manda un karta 24 di juli. Kamin bo ta splika tur detayenan pakiko bo mester his dje. Te ku e djabierne promé ainda gobièrnu bo persona tabata di akuerdo ku e fiansa ei. Kiko a pasa den apenas dos dia? Ora ku nos a haña e sifras riba mesa, anto e sifrasnan ei nan a hasiel e boes ku nos tin ku hañ'é awoki disidí awoki. Seki mai e sifranan? Banko Sentral a konta nan. Banko Sentral a bini ku kòl bon. Te asta mi a bisa nan, ta kiko boso a hasi ambtelijk tres luna anto? Esei mi a bisa nan. Mi di ku nan, ke men boso a sinta tur di ambtelijk, awor boso ta bini bestuurlijk, ami ta yega bestuurlijk i konstatá ku tin kòmpo na bon. Anto e sifrasnan a wòrdu kontá un òf dos dia promé. Bewust. Ke men pa ora ku e kos yega na mesa si e bo bo tin nada otro bisa no. Pakiko tabata nos sueldo? E kos tabata djaweps. Ah, nos a pidi pa nos wak e suma nisé, nos a laga weekend bula pa nan por wak e mas mihó. Ora ku nos hendenan a bai wak e sifrasnan ei, uno, e 1.2 a bira 1.4, anto e rèkta las nòm ei, 20, 29, nos no por fia, no por hasi nada nunka mas. Ei nan a kambia idea. Pero e Pero, señor komishon, minister, warda, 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 e komishon ta lantá 26 di òktober 2022. Esei no bisa nada. Mas ku un aña. Sí, pero e e den práktika e ta tuma, kòrda bon, den tin biaha na riu bin Kòrsou, otro biaha na bai Hulanda, ke men esei ku a keda bai bin, pero na final ora el a yega na nos bostilo, ami Bo a bisa mi no ta un accountant, mi sa si ki ora mi no ta bay soba sèn. Ma mira, e kohe mesora ku no ta bay soba sèn. Mi di, esaki no. Pero señor minister, mi Nos a tuma kon mester, mi a bisa, mi a keda oligá mi ministernan pasobra nos tur a traha huntu, tur hende a sintá na mesa einan pa nos por tuma un desishon. So nan a pidi pa nos tur bin. Òf ami a manda yama tur hende pa nos hasié huntu mesora. Tur hende a keda wak i bisa, no, esaki no. I nan nos a kambia idea. Teniendo bo, mi ta sinti e ròl di Banko Sentral hopi dudoso. Bo a mi ta akusá. No, no, no bisa dudoso. No, no, mi ta akusá pasobra kòrda bo nos identidat tin mas, mas importante, pero Bo e, sa e, bo e sinti tardansa, mi no a gusta e tardansa ei na momento ku ami a yega mesa. E tardansa. E tardansa pa mi por a sifra E mi no a gusta. koperashon. E señor ka bai. Sí, e señor di mas importante pa nos te. Pero tur e kos ta, e ta Pero dunando awor no. ki nos E ta ole stinky. Nos a hala Enia seca si, pasobra Enia su gerencia tambe ta beta seca, anto nos ta sali for e punto di bista cu e datosnan cu e señor ta tin cu Enia tambe tin nan cu por yuda nos. Sorry, bo tin un solucion. Ay di Dios pregunta cu mi ta Mi tin ta toch acusa si, so nos sinti da pero e tardansa si tabata, mi no a gusta e tardansa pa cu e documentonan cuminsa a subi mes. E ta e ta laga mi toch keda cu pregunta. Mi mester bay. Mi ultimo pregunta ta, Enia ta para riba cu e dos otro pootnan no si mes ni Sí. ta ta trece bon sèn den lachi. Sí. Zorgschade. Bosan ta dispuesto pa negoshá ku nan bisa nan dede ki mi ta duna bo esei aki sí pero bou di kondishon ku mi tin ku haña e dos ei di un forma of otro? No, ta esei nan tin ku wòrdu hasí den e konteo den e momento aki E konteo ku tin yega na tur sifra, nan tin tene kuenta ku tur kos e mester tuma lugá den un luna. Pero te ainda nos no a ni inisiá. Ke mi por bisa bo kiko ta bay sosodé. Pero bon, nan nan ta kontentu ku tin un desishon, pero e desishon ei tin su risikonan kuné. Ta p'esei ene a sinta ku nos tambe. Anto eseinan tur ta wòrdu evaluá. Pero Mi no ta mira ku nos ta bin kaba dia diesinku, anto yoy nos tin bolé adaptá. Ken ta strobando kos? Ki impreshon ta di? Bon, e timnan mester a bira huntu, m'a mira klaramente ku di nos parti nos a manda un mail puntrando e tekst ku mester di Enia di Hulanda ya ki dia nan ta bin reakshoná, ki dia nan ta bini pa por kuminsá kòmbersá parti Centrale Bank. Entretanto nos no a tende nada ainda, pero awor ki lokual nan a hasi si ta ku Minister di Finansas Te tin bira e tracker di inter e parti aki. Ke men, esei nos a palabr'é kaba ku eigenlijk ta su responsabilidat e ta hasi, pero awor ki ta ègt sèk, e ta bai sinta riba nan pa pone koka nan. Anto bo mester sa, e sinta riba bo si bo no skapa. E minister di Financiën ta keda minister di GMN tambe? Bon, por lo pronto nos no tin kambio. Ultimo Un bia bo ta kinan pa bisa ku. December nos sibila. Correcto. Si, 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 si. Evaluacion ta ta keda. No, nos ta comenzá internamente, entonces dje nan nos ta bay wak. Pero si bo hasi como tracker tambe, ok, bo ta hasi tracker tambe. Di Enia? Di Enia. Si, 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 mi ta mi tin un dune trabou si no. Hopi trabou. En di suficiente trabou No, no, no. Mi tin bus mas trabou. Menos ta plata ku riba Facebook. Te busca guerra. Menos ta plata ku riba Facebook. Pero boso parti cartera tambe si, eh? Bo kuné. Ah, si, si, si. Pa loke ta trata GMN. Si. Pero mi ta gaña bo sa, esei tambe den futuro mester evaluá. GMN ta muchu grandi. Si, ta hopi grandi, ta hopi grandi. Mi mes no imaginá e kos esei. Anto, kiko ta e efekto? E parti di mas importante, so hopi bia nos ta trata gezondheid, ku ta importante, pero e parti di mas importante ku ta bo medio ambiente, ku naturalesa, si bo tin e kuidá, bo ta evitá hopi malesa, el a wòrdu verwaarloosd hopi aña. Mi ta kere ku tur ministerio kasi bo tin ku hasi un reevaluashon riba dje, kon bo ta repartié, paso di un manera òf otro mi ta kere ku nos ta Den tur ministerio bo tin un un kencho ku ta keda verwaarloos. Bo por ehempel den enseñansa tambe bo tin e parti di kultura, of komo ta bisa deporte ku ta keda verwaarloos. Kaminda bo pega e deporte ei mas tantu na bo salubridat, bo tin eigenlijk preventie i i ke men bo tin bo parti yori di milieu ta bai VVRP, kaminda yori ku bo tin tantu bo bo infrastruktura pero tambe e maneho di e medio ambiente. Ke men mi ta kere ta importante si pa di un manera of otro her manera ta bisa hinka wega den anto Saca e bara di un otro manera. Yes, pero eso, bo tin razon. Ultimo pregunta ku bo tin ku bai. Kon ta para ku e kontesta di e reunion Por di prome ku bo CPR? kontesta e Cuba, Si bo son Cuba, disidi Cuba, na december. Ey, alo. No, no, si bo son disidi na december pa ku ta bai bin un minister nobo. Ta interno ta of pa externo? Di nos? Si. No, hacemos ta kumsa interno primero. Externo nos no tin niun hende na bisa asina. Bo ta trata trata usa bo mes hendenan. Esei nos tin pensa ya. Pero nos ta bai evalué pasobra kon bai binti do poko dos tres karga pisá ku ta CMC, e parti di nos di SVB, eseinan ta poko karganan pisá ku tin ku bai atendé kuné si. Anto ya nos ta evalué si. Nos a kuminsá papia kaba si pero nos ta evalué kino ta wes kuné. E kontestanan ki dia bo ta bin parlamento bek? Toevallig mi a mira voorzitter di parlamento a manda un mail pa nos tur aki pa bisa ku tin bai atendé ku esnan e hopi Abrí reunion ainda. diskòs anto mami ese tambe den chek pero nos mami djabi ayer anto mañan dus djaluna nos ta bisa yoy kua fecha nos tin disponibel dependiendo kiko ta bai pasa so awor mi tin pafó tambe pa mi wowo pa kolmo ke men e konan ta hopi e konan ta hopi anto bo Ta sa Hulanda mester a pone preshon pa parlamento ki nan haña oudiensia ku boso? Ablief? Ta Hulanda mester a pone preshon pa e parlamento ki nan haña un audiencia ku boso? Ta, ya, Over di, over di kiko? No, no, dor ku bo no a bai parlamento. Pero, por loke ta trata Enia. Pa trata Enia. Despues. No, no, ma bai asuntu hoy nos tin kos di konta no. Ah, wak, ami ta nos por rabia. Kiko lo a pasa? Normal, Alice a basina den hopi aña. Kiko ta pasa om yega nan? Nan ta hasi mi preguntanan, mi ta shona, mi ta kontestá, mi ta bai bin. Ta kiko? Próximo. Asina mes mañana mi ta bai bin tòg. Anto mi tin ku bai bèk. Por mi por bai sin e numbernan pasobra e e sifrasnan di Banko Sentral ku e tim pasobra nan no ni kuminsá te bo nos por kaba. Ke men Ok, minister, E ta e ta algu di konsulta tòg si e pasobra na momento ku bo ta bezig den bo negosiashonnan kisas bo ta bo ta tene den bo parlamento tòg kiko e sintimentu ta ki un un una bo representantenan di pueblo ke bai ke situatie. No, ta woki nan tin disidí kua sèn nan ke. Ta woki ta ora pa nan tuma desishon. Pasobra na final ta nan ta tuma desishon si over di e plaka. Finansas ta parlamento. Ta yo mi tin ku bai ku sifrasnan pa nan mira ku bosan ke bai esaki a bosan ta lei kibra. Da gaat het om. Minister, mi kere gradisí bo inmensamente di tabata manera bo permití un bia pa luna serka nos. No tin niun, bo a kere duna nos un breaking news. Anto mi a lubidá dia bo ta. Sí, ta sí, ta tarde, mi no? Sí, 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 sí. Mi tin un mapa, bo si, bo. Ya, ya. Sí, mi tin un mapa, si. Bo, Gosto di bo dia. Sí, celebra. Nos ben break back nos tin. Thank you. Zo'n break? Sí, kortico. Zo'n break, Jesus back mas. E e, ya kaba mi paketenan a yega? Nan ta rápido! Bo sa di di ken mi ta papiando ainda? Simpel, ta E-Zone! Manera semper mi a yega e bisa bo tòg? E-Zone ta i lo keda e provider ku bo mester. Bestel tur kos ku bo ke, anto E-Zone ta regl'é pa bo sea via di barku òf avion. I tambe no lubida riba nan Easy Shopper. Pidi tur lokual ku bo mester i nan mes ta bastele pa bo. E-Zone, ku su lokalidat awor aki nobo nobo aya na Zeelandia, kaya ya pa Posner Shenjisun, nèt banda di Bulchans. Ku su numero telefòn 736, 51 86. Habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa sinku or di atardi nòn-stòp. E-Zone, rápido i konfiabel. Tur hende gusta kos extra serka Chippy by Flow. Keda konektá ku extra data pa bo appnan faborito. Esei ta extra banda di e tekstonan ilimitá di WhatsApp i shete gigabyte di data riba nos ret di LTE. Aktivá bo bundle combo prepago di shete dia awe mes. Anto disfrutá di tur e konan extra! SMS combo shete D na 34 34 i haña bo dos gigabyte di extra data pa Facebook i WhatsApp pa solamente 25 florin. Término i kondishonnan ta aplikabel. Un saku di regalo pa e bon muchanan i pa e mayornan di edat. Pero en realidat ta Santa Claus tambe ta bai wak su briechi. Bo kumpra briechi kaba? Pasobra tende ku ta mei miyon florin anto Santa Claus mester di un kabai nobo. Bo tende? Hotel bo sapatu i bo briechi pa e sorteo di mei miyon florin. E aña aki por tin regalo fo'i trempan pa bo tambe. Sorteo ta tuma luga nuebe di novèmber 2023. Mi ta den. Ami ta den. Sindikato APFO ta deseá henter su membresia i pueblo di Kòrsou dushi dianan di fiesta, ku pas, amor i goso reina den kada kas durante di e temporada aki. Huntu nos lo sigui traha na bienestar di e klase trahadó komo pilá importante den nos komunidat. Felis Pasku i un próspero aña 2024 ta deseo di Sindikato APFO. Ok, nos ta bek. Tribuna Popular bibo, manera bo acostumbrá. Hunto cu nos na linea nos tin señor Rey Seferina di Aqualectra. Nan ta bai ta mas cerca di bo otro siman. Nan ta na Brievengat. Señor Rey Seferina, bon dia. Bon dia, bon dia. Um, conta nos, otro siman djasabra atardi bo santa e biaha aki, no? Na bario di Brievengat, klopt? Korekto, korekto. Danki pa e spasio. Si, nos ta e biaha aki na bar, na Brievengat, sentro di bario Brievengat. Esei ta dia kuater di novèmber benidero, di atardi, dus di kuator te ku ocho or di anochi. Nos a schuif horario un tiki mirando ku bia pasá ta tin hopi hopi solo. Dan dje weer ta koperá ku nos e tempunan aki, pero nos a schuif horario ori. I tambe asina ku mas hende tambe por bini, ora nan kabe asina nan kier kere sta riba dje dia di djasabra. Ora nan por join nos tambe ora ei na sede di bario Brievengat. Un kos ku mi a nota, mi ta kere ta bon pa bo bai kuné, maña un par di hende ta bisa mi ku na sero ocho sero sero un tres sinku, antes bo por a duna reklamo bijvoorbeeld ora ku un pipa ta kibrá riba kaya òf un lus ta awoki e opshon ei no ta eksistí mas? Bo ta na altura di E opshon t'ei, e ta un tiki despues di e promé opshon, pero bo ta ñesi, bo tin ku bai ori na na Power, sigur mi ta, òf Elektra, anto ori bo ta sigui hasi bo choice, bo ta bo ta yega si. E no ta na e instansia mas manera bo drenta bo ta ñesei, pero e ta tras di e esun di koriente òf depende ki bo ke esun di awa. Pero bo ta bo ta bo ta ñesi riba dje. Kisas nos tin ku wak esei, pero e basic e ta bai. Ki ta bai tin djasabra otro siman? Dispensa? Kiko ta bai tin djasabra otro siman na Brievengat? Djasabra otro siman nos lo tin diferente servisio di nos ku nos a duna naturalmente durante di siman, pero ku pode ser pa un of otro motibu nan no por yega, alkansa yega kolekta red. Anto di nos tin servisionan tambe einan, bijvoorbeeld tin posibilidat pa hasi bijvoorbeeld areglo di pago, Bo tin tambe bo hasi mudansa, bo por hasi instalashon, petishon pa instalashonnan nobo di awa i koriente. Tambe nos lo tin e di tambe nos tayernan, nos workshopnan. Nos ta mustra tambe kon ta produsí awa i koriente, kon ta distribuí awa i koriente. Tambe hendenan ku tin difikultat pa lesa nan statement, nan faktura. Tambe nos ta duna workshop over di esei. Tambe kon ta spar koriente. Di mes tambe nos tin nos weganan ku edukativo tambe si ku por hasi uso di dje, ku por dun mei kuné. Eseinan ta trese tambe si ku tin di e weganan, pero tambe ora ku nan paga ku paga fásil einan nan tin e posibilidat di gana un premio tambe. Nos tin tres premio, nos tin 350 florin ku na awa i koriente, nos tin 200 florin pa un supermerkado, dus un aardbon pa supermerkado, i tambe nos tin bo por gana un telefòn tambe, un Samsung telefòn i tal. Bo por gana tambe ora bo hasi pago i nan tambe ta bo ta kai den e tómbola ora ku bo por gana un di e premionan ei. Pero prinsipal ta ku nos ta den bario i ku nos hendenan por yega nan serka nos, dus mi ta nodig tur hende uit den e bario di Brievengat pero tambe rònt Kòrsou pa yega nan serka nos i hasi uso di nos servisionan i nos ta ei pa boso. Ok. Nos ta bay yama bo otro siman pa un bia mas bo kòrda nan pasobra e ta dja sabra otro siman kuater di novèmber. Novèmber, korekto. Kuater di tardi bay bay ariba no? Si, pa ocho or di anochi. Anochi. Ok, Rey, nos kere agradeci bo pa wak otro siman nos ta bolbe tin kontakto ku boso. Nordo, mi te. Bon? Si. Danki pa e spacio. Si tabata Rey Seferina di Aqualectra, e bosero, portavoz di Aqualectra. Asina nan yama? Portavoz o tu bisa? Bosero, bosero. Bosero, no? Di Aqualectra. Si, um. Bon, boso tabata. Intencion tabata cu ami mi ta Ronnie tambe lo tabata tento cu nos. Si, ta tin nos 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 loke na morto den famia ta pone cu Ronnie no por tei. Mi ta tin un cos di di padrino o nan pas'e den deli e. Permití mi, permití mi, ta tempo ta busca e ora ei. Um, awor mi ta bai felicitá, bo a cortá mi. Permití mi felicitá. Nos explica af cu nos ta pasa auditorio y hacimiento di aña awor aki. Awor aki. Permití mi felicitá. Mi tin cu bisa cu ta hala mi atencion cuanto hende ta nace um, den e dianan aki. Masha hopi hende ta haci aña den e dianan aki. Ma bai sinta conta mi di punta, esaki ta e yunan di despey tiro anto. No, no, no. Yon di carnaval. No, paso kora bon, un hende muhe ta na estado 40 siman. Hopi bia nos ta konta nuebe luna, pero 40 siman ora Carnaval konta na februari. ta 10 luna. Carnaval na februari, ku januari, januari, ambiente di carnaval. Bien ariba. Feli festival di tuma. Prome no, ambiente no, kon Dios januari carnaval di mi zona. Ken bo tin ku hasi? Mi sobrino favorito, Zazil Scope. Um, ta e, sí, ta e, e sobrino casi mi tanchi prome, que men, uh, ta mi prome sobrino, ta kunema kuminsa tambe ku e cake di mi sobrino favorito, despues maya mas. Mm. Que men ta cosa, den compromiso Miami. Pero uh, mi muchanan sa ku tantan ta stima nan tur, sena te mami tambe tantan. Dus, eh, Sí. Ouderwets. Sí. Chapo, tantan, Sí. chatin. Sí. Mi ke pa ora mi ta hende grandi asina aki ku nan ta kòrda, boso nan ta kòrda tantan? Mi ke pa e zona bieu tambe asina ei. Aunke, aunke ku mi no ta, pasobra eigenlijk ta tanta grandi, antes bo ta yama un tantan, pero e kos nei tur a bai a bai pèrdè, a bai muri den nos den nos kultura, dus mi di awoki mi mes ta trese fecha awoki, ora ku e muchanan ta grandi, adulto asina aki e tantan ta klòp tòg. Pero masha masha pabien pa pa Zazil pues um, mas aki rato nos te pa duna un brasa personal ei. Ah, está um, como no, como no. Nos tin un cariño masha masha especial pe. Um, anto nos espera pues ku segun que ta bira mas grandi, e ta, e ta bira mas rustig tambe. Dios para den. Aki mucho no na tempo. Zazir, di mi parti tambe naturalmente felicitacion di Papa naturalmente mama pabien mama pabien di Zazir y su otro rumannan. Awe djasaba 28 di october awe ta dia di Health Happy Hour ayna na Terra Force Health and Wellness Center na Mahay 30 A patras di loke antes tabata De Tropen. Dies or meinti ki nan ta cuminsa te cu cuater or di atardi dies or pa un nobo bo check suku, preshon i tambe naturalmente bo ardunan. Di dies or i di dies or i un or ta bai tin un chala titulá No tin nodi di biba ku doló. Au, au, mi tin doló. No, no tin nodi di biba ku doló. Entre dies or pa kuater or bo por haña konsulta personal. Kòrtiku si no kere ku bo ta sinta pie krusá henter e dia Haña konsulta, gewoon yega trankil, bai sa kiko ta pasa bo, nan ta hasi tèst ku bo òf traha afsprak pa hasi tèst ku bo. Lo bo por hasi tambe kompra i bo por haña dòbel firma riba bo karchi di loyalidat. Bo por haña diskuento den seke instanshanan i posibilidat pa scan un scan kòrtiku sneaky nan por wak pa bo kiko ta kiko. Nan ta warda bo aynan na Terra Force Health and Wellness Center na Mahay. Net awoki el a kabi kuminsá, dus bai lié ayanan serka Carly Boom, bo konsehero di salud. Awe. E siman ke tabata di fiesta, Gino, Gino ta mi yu hòmber, naturalmente Gino ku ta haña felisitashon di su tres yunan, di su kasá, ta haña felisitashon henter famia Rosario, famia Doyon, famia Prins, nan tur ta manda felisit'el di Michaela, di Tiara, di Jayden, naturalmente tambe di su yunan. Tur ta manda felisitá. Chino, felisidat. Tanti mi ruman mu estimá ta hasi aña djaluna awo e ta e felisitashon di nos tur. Nos tur rumannan ta manda felisitá tanti tur su subrinonan ta manda felisit'el i tambe naturalmente Su tanta Aura Aya Ignacio a manda felicita tanti pa dja. Henter famia. Oyentenan, ku bosa wa mi ku Alison ta wa otra wa ku manera ta ki ora ta wa ki ta kaba. Sharine Anterstein tambe. Sharine Anterstein tambe ta di fiesta mañan. Un felicitacion pa Sharine cuida bo curpa naturalmente mañan cu Dios ke Sharine ta di fiesta poshi hende ta haci aña den Sí, mi tambe el a hala mi atencion cuanto hende mas mi tambe conoce den siman aki cu a haci aña y ta bay haci aña. Mi ta mi ta laga tin canal den compromiso na radio asina ki so ora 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 bo bisa con nan ki bo ta inkende den compromiso todo hende nan sa. Nan di bay fia un cos, bo ta sinti un sa cara. Ey Shunan, Ta ami mes, mi ta mas busca manda pa haña contacto cu hende di DOA. Ma como ku ta bay cuminsa cu diesun proyecto di Teresa Caya awo cu dianan di fiesta ta bay cuminsa. Cu kico e hendenan aki ta pensa? Ami ta usa e paciente ariba. Cu kico e hendenan aki ta pensa? Het is ook nooit goed hè. Nos tin cu bisa awaki. Juli Ora ke ora ke nan te. Juni, mei, pakiko nan no a bai den e periodo di awoki, Rochelle, Ku awaseru ta kai. Lo bai awaseru, ta bai bini Pasku, Aña Nobo, Sinterklaas, yu Kòrsou ta riba kaya, bo ta kere awoki bo ta bai kuminsá trese kaya. Ta bon na esei no. Tasna nos ta drai, tasna nos ta drai riba riba Kòrsou aki. No ta bèrdat. Fi kuminsamentu el a bisa ku sènta te. Cuando tocando el a bisa, ami por ami tocando kòke kla kla ta zona den mi kabes. Señor ku por bo sènta ei ke mi bo por us'el. Awoki kiko hendenan ki di away ta pensa? Ami sa, ami sa Etienne, mi, mi ta comprende bo, bo frustracion, so berdad e ta bay bira un periodo uh, druk riba caya, te tempo cu um, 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 e weer tambe ta bira sucu, ata hende ta bay, bo ta un poco mas accidente, pa situacion di trafico cambia. Como ta bisa? Mi di ku bo kontratista bai ku vakansi un beki tambe, di sinku di december tur aña, toch? Fijo. Ja. Cuento luna ni pa Sí, correcto. Luna ni pa tra. Pero mi ta imagina cu nan lo ta haci proyectonan cu nan por caba, toch? Mas ta Kadushi straat cu nan bay bezig cu awor aki. Nan cuminsa caba? Awor aki, sí. Tabata ora si, Kadushi straat ta sumo Angelo. awor aki. Tabata ora, tabata ora. Masha dia toch tur hende ta reclama Kadushi straat. No, bo. Mi mes ta tende, mi mes mi mes ta keda pero. Na Santa Rosa, ora bo drenta caya di Ritz einanan, bay caba te na Roy Santi, sí. Pero nan a cuminsa cu Kadushi, Kadushi weg? Kuminsá ku di mes ora, Pa sí. kuminsá, pasobra Sí, sí. segun mi, segun mi, Kisas, e, kuminsá ku e, e meneer, e meneer ku, ku por saka midí i pinta ku tur eseinan, segun mi no ta empleá mas na, na DOW. Ta Jansen, segun mi Jansen no tin mas, mi sa ku, bo Jansen lo a bai, a bai su mes. Ken na tin apoyo na nos? Pero mi no sa Ken ku informashon? realmente Kadushi sta ta riba lista pa kuminsá. I ta tuma un kandidat di di Banda di banda di biblioteka públiko mi mira yen bòrchi kuminsá yen empezá e e konan di Bo ke e kegelnan pa No e kegel nan a pone kegel nan a pone e koko ta ku e lus ku ta bisa bo kore poko poko e tipo di konan banda di biblioteka i banda na Nieuw Haven nan a kuminsá pone tur kos Ta Ah, sí, sí, mobilisashon. den siman aki ta Sí. tin. Pero Pero segun mi pa tabata pa pa corta e um, Pa como ta bisa? Canaveral, segun mi. Canaveral of ta corta e mane e e matanan ke men e e trabounan di mantencion um, na e me, como ta bisa? Na na e parti me America ahí tambe. Chasco bo normal ta scucha nos, dikon? En en ta yama nos mas? E ta papia. Kuné? Kuné? Kuné Alzo Bo Angelo bo ta bo papiando? bo bo mantene bo me kinan ku nos ta bezig kuné. Laga Angelo. Laga mi manda felicitacion, felicitacion di maki ainda, paso mi tin un, um, Lastu, lastu. nos tin Shon, a, Nan- Nan- a, a, aki rato na final di programa nos ta na kareda. Ban. Sí, dat esaki ta pa Nancy Kuidama te aya na Boneiru. Tambe ku djaluna ta di fiesta, un edat respetá. Muchanan ku a mira lansa i krese bira grandi, spanta hende homo. Nan ku dama tur tur kos bon, felisitashon for djawe, nos ta warda bolo. Problema ku Kadushi Strata no, no kuminsá ainda, a bisa dia 30 ainda. Pero no, e problema ku Kadushi Strata, no, ta lo siguiente ku no tin asfalt. Anto, so aki nan mester limpia tur e mashina na asfalt fabrik, pa traha un asfalt spesial pa Vida Nova ku ta bezig kuné awor aki. Anto ora kaba ki parti ofishal aki, pa dia seis aparentemente, ora e asfalt pretu ta keda traha. Anto ora e momento ei bo ta baña bo ku e e asfaltamento a kuminsá, pero dia 30 kuminsá pa prepara e trabounan pa ku Kadushi Straat. Ku djaluna Mira a pasa Kadushi Straat, bo a mira un kaminda ku a traha a saka e midinan kaba. No, no, ata mi ta splika bo loke pasa. A saka midinan kaba. Esei, so djaluna nan ta kuminsá ku preparashonnan pa tur e konan ku hasi riba e kaminda ei. Bo tin Pasobra e saka kontratista midi. tin ku kuminsá, e kontratista mester kuminsá asfaltá pa dia seis pa shete, ora ora ku a kuminsá traha e asfalt pretu. Awor e ke ta bai kuminsá kuné. Oh no, mi sa awor aki den purá mi por a. Angelo, bo sa kuantu hende ta riba kaya fin di novèmber? No, ya, mi sa, pero, pero, wak, si nos keda keda sigui tampoko nada ta tuma lugá. E no sosodé Bo sa nunka. kuantu Despera bia ta den bisa bo, e despera ta programa? bisa bo ta Nos tin un karnaval. fábrika di asfalt, entonces e fábrika aki tambe ta negoshi ta. Si e tin un opdracht special di un compania grandi manera Vida Nova, mi ke mende sorry, mi ta Angelo, Cu ta paga, laga eh, nos ta gobierno, laga cu ta nos ta paga. serio, bo sa cuanto aña caba Kadushi, na nos cu e even Kadushi Straat pa como ehempel. No, pero Bo sa cuanto aña nan ta tur e aña ta reclamando. tin, pero awor aki si tin, antes esey ta e cos, nan a logra, anto mi ta kere nos tin cu aplaudia, pasobra ke tin cuminsa, mas mester cuminsa un dia, Januari si cuminsa ata januari februari of februari, minister no, di a stroba caminda bay festival di tumba, pasobra stroba esaki, stroba esaya, no, nos tin cuminsa un dia. Anto e kuminsá ora ki e kuminsá, kla, bo sa, pa mi tabata, bo, bo ta desviá for di ruta un ratu, tòg? Kuantu kos. Ora ki abo no sa kore keiru gastu gastu di mundu. Sí, Koi kense sí. koi ta? Ah, no, yu, ami ta. No, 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 ami ta, kiko ni, ta preocupa ku december ku kiko, no, si, Hopi tempu nos a yora pa pa e kos aki bin kla. Por fin ta bin kuminsá. Laga e kuminsá pa kaba, si no ta keda kuminsá nunka mas. Anto nan e pone asina ki min sa ku nos situashon ta duna mes pa e tur e aktividatnan di fin di aña nan e saka ñu eseinan ku nos ta kere ku normalmente nos ta Kerebo, saki ayer pasobra. no, ey, ma ayer mi taba ay Mahuma, bo mester wak filanan largu ku ta tin pasobra nan a kobra. Yu Kòrsou no, asina ku nan No, nan nos, ta nos ta sali. weekend milionario promé weekend di luni, ke men esei ta kustumber e ta, pero no ta nifiká ku fin aña ainda nos tin Nos tin un baka gordo pa tanda en casa. Que men, que bello es. San debe, san debe Ah, pa ok, San Dan. Bo, bo, Pero ayer, ayer cai da druk tu caminda. Tu caminda toda yen yen ayer. Ayer. Wa kon siman ka ba kosu kumisha lana. Bashi, Dos siman bashi. cai ta bashi, tu Bashi, caminda bashi. rustig. Ayer, ayer mi por drenta caminda ku mi sa mira boso kusumi mira boso aí. Ayer noche ta lata lata. Aki dos siman mi por drenta fácil. Ey, sinta na ventana. Como ne? Keremi, keremi, e asunto di Kadushi Straat aki, e ta bai kuminsá, anto, ya, laga e kuminsá, pero Sí. atrobe nan ta bezig ku un proyekto grandi pa pa Vida Nova ku asfalt hela ta asfalt kiki, anto bo por mezcla esei, nan tin kaba ku esei, anto pa dia seis nan ta mustra asfalt pretu. Angelo baña bayera ku henter un un bai-ben. Di ministernan mi ke men mas kusha ku masha mas kusha ku masha neso si sindikalistanan despues mi San, san, Sandebe. Sandebe. Ah, na, na momento Minister, minister Martina tabata rabia ala Ku San Lawrence tambe, bo yaba den ku tin. Straf. Ay, no, pero wan, wan bin papia un kos ku, ku, mi ta tin informashon di dje, paso e ta den reunion. 68 mil. Den, e ta papia 79 milyon, e kaba 68 milyon. George a splika un kos, ku nan a traha riba dje. E komishon a traha. Si, komishon a traha riba dje. Wanda bisa tin komishon, dus er ta tin komishon tòg. Bo komo ni ku mi a benter un un. Wanda ta off air den aki. Si, Pero ayer un kos ayer wanda ayer di rason ayer si ku e 68 miyon no ta presupuestá. I minister presidente tambe bisa ora ku esei a sorprendé nan. No, pero tin esei. E plaka No, tin. e likides, e des, e no ta presupuestá ku tin 68 miyon pa e kos ei, pero e likides tin. Ora mi ta Tin puntra mi mes, likides. ora kiko sindikatonan a papia durante e ocho lunanan ei riba henter e asuntu? E Si, bloke, si e dado bloke, momento e e bloke di werkgroep, seis. e werkgroep di 68 miyon a entrega tur kos na gobièrnu, George a bisa. Nan ta kibini gobièrnu tine. George Hernandez a splika ku ayera. Anto, wak, akinan mi ta duna un èshi pa George, pasobra George ta hòmber finansiero, e konosé e aspekto finansiero ei sigur mihó ku Juan. Bo komo nento. I nan mi duna un èshi riba riba George den e kaso aki, pasobra George a splika den e werkgroep nan a entregá tur kos. Sí, sí, pero e punto. O si no, no entregá, anto e No, nan no, sindikato pero sa ese revisa. punto no ta kuestion ku entregá òf no entregá. No, pero gobièrnu tine, ke nan sa, ke werkgroep No, sa. gobièrnu tine presupuestá. Pero nan a hañ'é pa nan bai traha riba dje. Pero e kontesto no a bin pa sindikato. Sí, pero henter e, um, um, si bo puntra ami, um, en todo Pero, eh, kaba uno, sí. Si bo puntra ami en todo caso, cu ta cu ta 68 cu ta e 79 cu Juan ta Juan ta menciona ey, uiteindelijk mi ta kere nos nos a tende E ta bay sali tres 91 miyon na tur. Ke binti ke esun di binti binti tre kuater cuando mi paga Tambe binti cerca. paga, ta 91 mester tin 91 miyon na tur mester tin. Bo tin 91 miyon mester tin. Pasobra bo tin cu e 68 miyon mas e 22 of 23 miyon cu mester tin. Pero trobe, bo ta kende presidente bisa bo di cu ta responsabel bo saca e cantidad di placa ey di un tiro. Pero ta No, e saca no de ta sobra. responsabel. Ke ta bisa ta saca ta saca de sobra. No, mi no Tin tin hopi. No, mi no ta kere, mi no ta kere ta bay asina. Mi no ta kere ta bay asina, pero laga nos ta sincero si cu un caminda bo tin di cuminsa asi. Pero bo no saca Anto un tiro, pasobra anto bo ta si saca 68 miyon na december, anto te februari bo ta saca e otro. Si e otro ta aproba, e 22 miyon ta aproba si september ei, bo ta tin e reunion di parlamento. Ta den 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 dos tiro bo ta saca e. Wak, bo no por bay paga februari esun di binti binti tres sin sin bo no ahusta Correcto. esunnan prome. Ke bo tin cu paga esun prome. Si no ta klop. Dus pa awor No ta klop. awor pa december segun abo lo mester paga Mester 68 paga miyon. debe bieu, mester E paga debe debe bieu bieu. 68 miyon ei. Si no bo no paga Y bi cu esun a di aña gobierno siguiente. reconoce e debe caba cu tin Si. empleado Correcto. publico di Correcto. binti diesnuebe anto mester paga lo mester paga binti binti pero Kito Y mi ta be kere, y mi ta kere Kito cu be pasa wata diamanso? Abi? Kito be pasa diamanso? Vale, mai. Mi sa bo no. Da kero rustig, rustig. Ora mi kone bisa mi kone, mo Mo mesa. tene un koi, mo tene un koi. Si, Bo si. ta tene? Bo tene? Awor mi ta tene anto. Eso sí. Un bom, un bom para pa explotar. Hey. Ah, le mai koi, le mai koi jong. Alison, mi sa como ta bai bo awe, in ieder geval Julie a hasi aña awe, 60 aña, que mi nan lo ta bai trip, zorg pa bo te. 60 aña. Familia Royer completo ta manda felicitacion pa Julie. Zorg pa bo te, pasobra un hende zeta, Menki, of Depi, of Doncho, un hende tin ku Yu saka kara. Saka kara. Rochelle. Oririte i kaba. Ya kaba. Nos ora yega asina aki. Nos ora no yega, pero dal bai. Oyentenan, gradiciendo boso inmensamente hoy mainta cu boso a sintonisa nos atrobe. Fin di aña yegando. Hombu. A, ami, No, dal bai, dal bai, que cerramos no. Si, si. Ami, ami kier a gradeci boso hoy mainta cu boso sintonisa un dushi, un dushi djasabra. Ta bai cu voodoo na school. Ay no stop. Um, e, e, mi sa wou ku mi tin maki papia. Ah, Angelo. Mi, mi sa wou ku mi tin maki papia. Uh, mi tin ku bisa ku um, mi ta sinti, of mi, mi a sigui uh, en todo caso entero heisa basta de cerca ku tabata tin ei. Anto um, wak un kos nos tin ku tene kuenta kuné, anto sigur na momento ku mayor ta skohe pa uh, pone su yu na un skol públiko, um, el, uh, no, mi ke men nos tin otro opshonnan, nos tin otro keuzenan, bo a skohe algu, um, e, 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 e ta netamente pasobra bo no kier sierto ideanan um, wòrdu plantá así ke yu, dus e, e ta algu si ku mi ta kere. Ke pasa, Angelo? E ta, e ta algo ku mi ta kere. En todo kaso, si nos tin ku uh, pone un tiki mas atenshon riba dje, um, de tipo di kasonan ei tambe pa, pa mayor ta na altura tòg si kiko, kiko ta keda presentá na su yu. Anto si bo no ta, si no ta loke ku ta, ta kuadra tambe uh, ku bo, loke bo, loke abo lo tin gana di duna bo yunan mei, anto mi ta kere en ta, en ta na su lugá si no. E no tabata na su lugá en todo kaso. Ta mi opinion. Bon. Ah, m'a scucha bo opinion, pero mi ta di acuerdo ki koe paso. No, ki bo ta pensa? Wak, skol ta abri pa tur denominacion, anto aunke nan ta resulta un denominacion. Den e caso aki bo pone mayor na altura, ta trae tal cos, mayor no ke pa si o si, bo ta keda excluye bo ta sigui cu otro cos, sa no sigui cu pero, Nos ta, nos ta pero, hablando kinan. pero si bo ta tin e cos di seis edicion prome niun reclamo, di repente bin un reclamo, anto di e hende ta den dobbel rol tambe, anto come No, nou. mi, mi ke para abi nanan. Nogmaals, mi ta bole, mi ta, mi ta bole splica abi un rato. E no ta habri pa tur denominacion. Na, na skol publico nos por reza cu nos, ku muchanan paso e no ta habri pa denominacion. Ke men, No, pa meskos ku acepta, bo pa ta, acepta tur denominacion no, na bo skol, ta si. acepta, correcto. Si. E ta, e ta otro acepta denominacion for di Bai over tòg si na na un programa na un momento dado kaminda ku wel degelijk si bo puntra ami bo tin un influensha ta ehersé riba liña di pensamentu di e mucha. Esun ku ke, ta p'esei bo tin manda manda bisa mayornan e sierto kosnan. Si ami no ke, mi sòri, mi yu ta for dje kòki. Easy like that. Na mi na mi bai mas leu ku bo. Nos ta nos ta ami ta traha na un skol públiko. Nos ta selebrá Pasku. Por ehempel, pa pa bo komprendé, Sí. unda nos ta, ke mens meskos ku fiestanan religioso no ta keda selebrá, men nos ta selebrá fin di aña. Un ta pone niun pesebre, niun niño Hesus, nada, pasobra bo ta konsiderá skol no ta habrí pa e tipo di kosnan ei. Bo komprende unda mi ta? Ku un mayor ta skohe pa pone su yu na un skol kristian, el a skohe pa sierto ideanan kristian tambe wòrdu traspasá na su yu. Na momento ku un mayor ta skohe pa pone su yu na un skol públiko, e no no tin un Pero vak. pero e proyekto no tabata nada religioso, e proyekto tabata un proyekto kultural ku ta bai deep den den kreensianan di bo avochinan na na mo di papia. No, ami no ta den mi intervenshon ta simplemente pa e oyentenan ku ta skucha boso papia no, splika hopi ke boso ta papiando. Ok, asina ku tabata tin un un obra teatral ku a keda presentá na skolnan, anto na un momento dado un mama a reakshoná, Angelo ta bisa di ta den dòbel ròl, pasobra. Keda alabes un jufrou skol tambe. E ta alabes un jufrou skol tambe, korekto. Ku un momento dado a bisa e no ta haña, e no ta di akuerdo ku algu asina ki ta keda presentá na su yu, e no ta e no ta klòp, el a el a hasi su investigashon verder na e na e obra, kiko e obra ta presentá, kiko e obra ta para p'e, kiko ta loke ku anto e tin e tin pues bèrdat manera bo ta bisa konotashonnan na temanan spiritual ku bèrdat ta parti di nos kultura afrikanonan ku a trese tur esakinan ke men Pa nada di mundu tampoco mi ke bisa cu ta asina cu no ta no no ta e aspecto cultural no a bini aden, pero na un momento dado mi ta mi ta bole para ketu na dje no ta djis informacion, e ta un tiki mas leu, m'a comprende tambe cu pensamentonan di LGBT No, plus esei a aden bini etc. esei despues. E loke loke ta pasa ta na un skol el a pasa tambe ku no ta e skol di jefrou, e skol kaminda jefrou su yu ta bai, ta e obra nan a presenta e obra. Anto despues di obra kaba a presenta un short film over di aseptashon di hende manera ta, gender manera ta. Un short film over di LGBTQ. Esei despues di obra esei a presenta ku nan ta mara na e obra. Ke mindi no no mester hinka esei, nan mara na e obra. Esei ta un kos apart di un short film ta di LGBT. No, nogmaals, ami no tabata tei si no, hè. Ke men loke loke ami ta kontando, si, ami loke mi ta kontando ta informashon ku ami ta disponé di dje, dus el a parse manera ta ta un totalidat e kos tabata ta. Anto, ya, Op gegeven moment. Abli? Grupo 7, 8. 7, 8, sí, 5, 6. Correcto. Sí. Sí. Um, anto e mayor ta considera e ora ei, anto nogmaals, p'esei mi ta bisa tambe, um, mi ta kere si bo ta habrí pa tur kos, anto bo ta habrí pa tur kos. Seka nos no sa, por ehempel, ku tin prohibishon di selebrashon di sierto fiestanan, paso nos ta openbaar. Anto e ora ei, Mi ta comprende ke mayor ta bisa ok, si bo ta para riba ku nos no ta hinka religion den skol, anto no hinka esaki tampoko den Esaki skol. ta religion, ta un obra kultural No, ta bai pues un tiki diep, mas profundo den papia kaso over aki. di Pasku ni ni No, no. Pero e guera di Israel, boso no ta papiando over di dje? Laga mi bisa asina ke e parti di desaroyo general ei e ta pober den enseñansa di aktualidat loke ta Pasobra tambe bibando. ta tambe ta religion. E ta e ta e ta e ta e ta depende Sí. No, pero pasobra sa bo e ta pober den enseñansa ke men hopi Pero ta bia. historia, ta parti di geschiedenis, historia. Pero nogmaals. Bo ta como neki mente, mesun cos tambe bo wak e loke cu nan a presenta E ta ayi. e ta sea bo ta presenta hechos, esaki ta mane mane por ehempel tambe Holocaust, bo ta papiando di historia, esaki ta hechonan. Hunto cu e historia nos no ta duik den Kiko hudiunan ta kere Awor kon si nan komo selebrá alumno mi purba ke sa mas, mi ta puntra bo e pregunta e ori, si bo e pregunta e ori mas profundo un tiki, por ehempel mi sa mas di background ke E ta abo komo informashon, docente tin informashon e bo ta tin ku e duna ta mi. e ta informashon, laga nos kita un obra teatral kaminda ku eigenlijk bo ke laga nos ta sinsero tambe ku kaminda tin aktuashon, musika, bo ta sinti e e tin ta maken ku un otro manera di aktivá of of pone un sierto bending na na sierto tópikonan. Ke men e no ta djis un ta jefrou ta kontando bo ku nos a vochi nan ta kere den spiritu den kiko ke men e no ta djis informashon. E ta awor aki ya kaba un eksperensha ku bo ta hinka e mucha den. Bon, ta ilustrashon bo ta bo ta dunando dado momento. Sea ta e visual, e ta audiovisual of e ta visual of ke ta ke ta bibu si of no ta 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 ilustrashon ku ta kompañá obra pa bo sai, bo bai konta un kos, e ta keda pidió sai, ami ta kabishá drumi si no mori papia. Sobrá tur otro kos ta wòrdu kontá sai. Mi sa mi sa ta mi sa ta fiki tempu nos nos a bin ku tantu tantu furi mas bangu i tantu zjeitu pa pa konta nada ku smak. No, no, pero e kosnan ta kambiando. No, wak, na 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 pone asina aki, Angelo. Nogmaals, mi ta kere e ta Ya, e mayor a a a ku su derecho si bo puntra ami, lanta bisa tende aki, mi ta skohe pa un Sí, sierto sí. tipo di enseñansa, meskos ku no ta hinka otro kos de no hinka esaki tampoko se seka mi yu, ami ta pensa ya, ku su derecho ta Mi papia. punto di bista ta, ok, tur respet pa tur kos, mi punto di bista, seis bia obra wòrdu prestá aña pasá, niun reklamo. Ami a E obra tende, yega na ami a es tende di otro kabesan di skol tambe si ku a haña ku. E no tabata ok. Pero no ta tin reclamo. No. Kes, ku nan no a duna reclamo ta otro. Sí, sí, kos no ta tin reclamo. Ke no ta ok, pero no ta tin reclamo. Dori, si no ta ok, bo mester bisa bo schoolbestuur fe aña pasá tambe, pasobra esei tambe ta laks ei di e kabes di skol. Bai bisa bo schoolbestuur tambe ori, ya nan a paria tambe ori, nan bisa, hey, nan miti un un bista kaba di kabes di skol aki nan ke kos aki no ta no ta apto of no e no ta great, mi no ta bai sigui kuné mas, mi ta par'é. Bo pero no, a keda ketu, el a bai kuater bia e aña aki kaba on, anto ora el a bai na e skol pariba Kòrsou aki, kaminda juffrouw su skol di ta bai, e juffrouw a sali reklamá, anto pa kolme e obra bai na e kaminda juffrouw su skol, e juffrouw ta duna lès na e skol. Bo komprendé? Pero e juffrouw su klas no a partisipá, pasobra e no ta den e klas ei, ta otro klas a partisipá, el a sera bentana pasobra e muzik ta strob'é, el a pone su otro muziknan den klas i ku kon ei. En todo kaso, bo a sera e programa. Ferfelo, ferfelo. Eh? No, ami, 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 ami le bisa, ami to ku masha masha aprecio mes pa um, pa nos cultura, pa ken nos ta, di unda nos ta bini. Um, um, nos ta bai. Correcto, ke men um, e, e ta personal pa cada ken y mi ta kere ku mayor um, kisas ku ta considera of um, um, ku ya toch uh, ideanan ei uh, ta contrasta ku loke ku e loke duna su yunan mi, e ta den su derecho di a papia. Anto mi ta kere ya ku bo ta de acuerdo kuné of no? Tin discusion. Correcto. Y lo tin un grupo den, den sociedad cu sigur ta eens cune completo tambe. Mas vos cu tin un grupo tambe, manera Angelo, cu ta pensa cu, cu e kens, um, tambe por. Importante ta pa nos haci e cosnan ki bespreekbaar pa nos papia. Nos Ba puntra mi mi opinion, Angelo. Mi ta bisa bo e ora ey. Mi opinion. Mi opinion ta, na momento ku bo ta na un skol públiko, ku bo ta para ku nos no ta bai pone aksento ni favoresé ni nos ta aseptá tur denominashon, anto e ora no hinka ideanan den muchanan su kabes tampoko. Ok, enton Kla. Awor si. Dat was hem dan. Basta ho. Rosea. Oyente DJ gradi Danger. Oyente gradiciendo bo pues masha masha hopi mes hopi mainta cu bo a sintonisa cu bo tabata tey cu nos durante di e conversacion cu minister anyway nos nos tertulia na aki denan nos ta dispidi gradiciendo mi mainta tambe Angelo. Si pero corda tambe si si Ok, mucha nan mira na skol. E bo ke lagi poko ke keda ku bo ultimo palabra. Pero bo yuda kas of tin un app via telefon. Angelo, Angelo. Via telefon ku kos. If Bo sabe ta kole wega nan straño ku. Angelo, if te mañana if te mañana dia. Bo ta keda sigui meki nan, bo ta korta ki nan, pero nos mira tur kos riba internet, mi ta kon riba internet bo mire. Mi ta kon Rason, rason, Angelo. Pero de, de, de e caso aki. Mundo ta desaroyando. Nos tin sali for di mente di couch boulo cu nos ta den. Saca, sali for di box di Pandora cu nos ta den. Esey ta tur e cos. That's it. Ami, mi no ta laga bo cu ultimo palabra. Mi ta bisa, nos ta, e muchanan di e edad ey ta den pleno desaroyo, ta den edadnan ki nos ta pone ideanan como mayor, pasobra esey ta loke nos ta yama educacion tambe, Ta bo komo mayor ta hinka den, ta un input e ta, pa mañan ku Dios ke tin un output, anto si komo mayor esaki no ta forma parti di loke ku abo tin gana di hinka den bo yu, anto yori e no ta supos di forma parti di dje. Kòrda kontrolá, kòrda, kòrda kontrolá e yu tambe bintikuater Sigur, shete riba sigur. tur loke e ta hasiendo. No, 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 wak, mi, mi ta bole bisa Angelo, ta e mama su derechi di bisa, Sí, no sí, ta sí, esaki sí, e sí, ke, sí, ke respet. men, Esei mi di respet, mi prendo como kompreshon p'e. Sí. Pero pa mi esho ta seis E bia la tiempo bai me, on. lage, lage me sere kono. Seis bia la bai on, anto e la bai kuater bia on, anto den e di kuater bia de dos na aki a bi e reklamo. Ja. Den kaso. Kla, that's it. Dit Esei ta mi bo punto di la vista. ya. Um, mi- lo mi ke bole reacciona, pero mi, mi te kere e no ta, e no ta fair pa nos hasi oyente na e kos aki. Um, mi, ami te keda para ariba, Angelo, den kada kas, E mayor tin ultimo palabra, te ta disidí. Yes. Si el a disidí di pone su yu un kaminda na un skol, kaminda ke ta garantisá ku un tin ponementu di yu idea den su yu su kabes, e mester por ta trankil na su trabou ayá, sabiendo ku tin yu idea ta bin straño. Nos ta na Mi ta, mi ta na geta aki nan. Danki. Esaki tabata tremendo popular. Tabata siman ku Dios ke.